Sola aile faneana, ono ufatu, ono uola po inena. Tepata simaya ile masani, sani uai, nemai osi, ono fanei, ono fana, tani maya. Oh oe ona ufetu etasi, e afema, e ofetu olela. Sensi e pa alua ina ore hani ke cha ua tule upumoni o
Over Samoa, wawle ne yokas putialu, awal suya ngila wawle kio. I ever mai ina se fudu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, bevela Samoa, taslima iva tolu, amo. Lua sulima minute ona tale o le July fitu tan fitu o minatu muli o tantu tan lai pian pa fonga i le so tau tua mai tanga mai tipi au tanga mai a te tono le na wa tu tolu pe am ngan vengo le ni aso wa ngai mo to malawa e wa lama policy pe ngai mo to malawa pa au tau le lei e le pa tu luinda le tau tua le Radio Samoa to pa ia mo to man ia a o mo onga pa lupe ona mate tu atu yo au tapa saunga le mui mo ta malawa e selma naia pa moi le li e tau tai o tau sa lai to la lau papa mtua le mu mai traffic mai up no panga e au pani ia pai po tanga e mai le tu le te men poranga e pace water e au pai asi se lo traffic la to piki o la to sa pe to o tai au e o ngan lua tau langa ia u kilani le o to fo mai solo ngala tu i es me ro tanga i takapuno pai lava si le muanga i lunga lau papa sa venga i Perkdale beach haven anga i lunga i Birkenhead ia al watu ai one wa ro tanga i lunga lau papa ia le na umatu ale mua le traffic sa venga i tau langa Victoria Park anga i lunga lau papa ia o mo le mua ia kolo le unga ngai wa ko ita tu ia ai saunga le mu lamba le me ta wa na ma ta lai lunga le ala o se venga i college here anga i Trevors Road Herne Bay ia o slow lamba le traffic pe upon some be road anga i and to Great North Road Western Spring I water view straight to Evandale anga i Auckland Sipo ia mo slow le traffic se venga le tau langa i Simon Street Paisi Bloco Crafton Bridge anga i le motanga sangase i Auckland anga o Silvia anga i mai i Newmarket Manuka Road ia pai anga i Remwell Road Middle Bank Jane Jones ia anga ia to lo inga GI Belgerton Road e Pamua ia o mo slow wala traffic pai anga i to anga i mai i Ellerslie Highway
tuli mai fo I mea to Wellington Highway ia pai ke poloka I Sibe Park ia le pai o lautina ngā le fiafi toi anga I mota malawa manuka rota nga o ne anga ia Mama atu le wafunga nga I atu I Mega Bridge was low on the traffic o mapa po le traffic nga le airport ia le sanga le mulama le meta o le na ile le fo I fiafi o masani po mano le tato tunu ile tu o au nga wenga wa malo fai bole ne aso ia o se mainga Lincoln Road nga I Henderson Mall like I lunga I Glendale runabout ia o kwa slow on the traffic ia pai po tia ngai pasi mai wai Community Cemetery wo umasi singo le aso ia kuli lo New Lynn ia pai po tia wia kui tua I Tiverton Road, Wolverton Road ia longo inga te moa ia New Windsor Road ia ifua kulo ia Mayora Road Hillsborough le motorway ngai Mary Bridge ia o se bainga nai au kilani sipo a le laba pai malie slow money traffic New North Road ngai Melbourne Road ia a pai po tia ngai Stodar Road o tulanga nai Tassi Centringham Road ma Dominion Road wola au walanga sa pe lolo yaso ia na usil fil maro ta to tro pai mali mai Green Lane rona ba longo motorway mai ama toli nei ia ka bona au aku ia pai mali tau ta Yesu yo to sai saunga le muanga I moto malawa alwa tu Monroe South Mall ngai ma ngai flow traffic ia nga I towards Takanini Papakura poke koe ia famria neli la nga ia tu moto malawa ne fiafi ina ua tulai marita to taimi los fu minute ona ta leo le tu lai fitu ile tautua de Radio Samoa su lima eva todo amo patalo le nganga fa rolo la todo tanto no mai lava I monga mo lunga pa ia se o pito titi ta lofa lava ma lole so fu muia pa tai deli tanto ta pa I lungo pa ngal ele ne po tu la fiafi le soluo le wa soluo uni lu o ono tona at fo le at basa le at plosa ni se po fuanga mala singa sa pe ngai al mal le atunu e me si o tato ma no to tasi le on so fato sang ia bi ia le li amata muia le se menga se o bi inga po le atua ia ai tono lo muia mal tato tunu fata lofa le fanga pa ia le atua I so sto vine tau suina le vai o so fua o wani nganga mo ia malona malo patala patu le nganga pa lo ta lofa lava patala po eto malo le tro ia o lo mau mai fa fonga mau mai mo mai ile tau tu le Radio Samoa so lima eva tolu a mo tau tu mo e fitu a so le vai so loas por fai tu lao polofa patala patu ta lofa lava e a fe po so mo ta se mo ta malawa lo pata o tolian mano tato tulu inga sangase o tino ya o forofan pata lo patu o lo fatu tau tu ana Radio Samoa talo deli ilana mano longa pa yantu pa yane pa ifo ya mauna mano si tanto tau nga mo ia malon fingalo pata lo patu fo ila to tuli fa salanga ya lo fatu o to langona sanvo fo I deli paudo le ala ma ria lo tato fo longa ya ele bala o mai savia fo mai e o la nga ia nga tu ale ko kasi o kadi ai po au ming fa ngela langi le pe mai au le taimi fa msilonga neli one by one na a fa ia nga fa maongi e ke mo war kali nga fa maongi a fa nga pio e taita ingo le ku la langi ia me soi nga wenga lo nga nu e taso ia fa maongi la mo me ta o le ia lo fa te le asu fa songa maro tato tu ne fiafi ia lo tato tua me se o tua sina o ama yo to lo fa te le atu mo to na yo tamana yo tina to fiafi so fu ia le lo fa le li lo fa fo lo per so fu tu lo tino sili le nganga ia me se o le ma fana o a lo fa le li lo fa paolo atu o no fe ngai tato ma le tau ma lo fa te le atu sina mo to malawa pe la mo e ma puto mai ai ia lo fa te to mo to e me so le to tato tu ia la fenga lo sofio na ia lo fa nau pa ta lo fa tamam teine ia lo fa no le tu ma tua pa ta winga pe ia ngana fa melo ia le ma lo fa le tato te tala no ai ia lo fa ta wina ia fu mai mongo le manuia le wa mai ka fe ma ki mongo manguia mai mongo mo lunga ia fia ka ko fa ta ora ngana e te fia ai pe la ba tanga ia pa tai le tu o tono fa onga ia fa ta wa inai ne va yaso tamam taine ole na ngoto lo loto le tamam taine le ta u ora ngana so fo ai to ma tu mola e te
loro nai la se ba au le li tofie o to nga mo kwa siki a mau lo loto le ngana o le ko manu no na alfa per tania e mo kwa le manu no ya mo le nga o ngoto lo loto le tava ma tene fa ria ne li io to lo nai tempi tu le mai su fitu minute ona tala le tu la fitu ya ontanto se tu le to e natu tanto tala e pe ona fa ponga ile so tau ma tanga vai tipi au tanga vai au natu tala le tau nisi o fa sinanga Fianga mana fanga pa tonga e kare semno a for fitu ia aso i for mano ta to tunu ia na po mantua le laina ia me se po ia le tato i meli apia for linga lunga le YouTube channel ia ole na maua lama a for fitu wana umai ia toe va vai le pe to ia nei fa silanga i fianga mana fanga pa tonga e kare semno tane tu lai manu tanto se por clame o va fili tonu ia se ma lo po la a fe po mo tone iam tu langa e mai so fa ta waina o le tato ngana nei por sunga fa onga ia fin se mo le tfunga ta tonu la anga i mo te mi o tato por clame o va fili iam fa pongo por malo le tunu ta no to mani o le tunu manuia lau fa so mana tua ta la lasi Samoa tala lasi Samoa e manuia lau fa so Samoa le piafi apare to la iva to por clame a reto leola te penaina le sunga fa penga ia le sana pu mo na kafi to lunga sta tua fa tal fa po wina tanielu male a hinga mai o tala fa te lava mana tu mai lo fa tu fa po wina tanielu ia pena volo sa Mikaele futi ha mai wa nga i moto mala por ngai de yo fane io ia se mai ka ko sibo ni ia pai si malu lua alo pat
masia ya kotuluma Fai fo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli tuli ole sini Fai mapa a moe moe ile ali I E tele fai ngata tele fo iyo kua puanga Ai a etu lava tu uile atu ale anganga Fina o ya malo awa o seluma na I fai le loto mawalalo mawaleo no sai Bailo lima Sole sole se soy Bailo lima Se marca sole que bahia Se itao tu si fua fua Ule ai se koutu kua Ua vivili luma taua Bailo lima Sole sole se soy Bailo lima Se marca sole que bahia Se itao tu si fua fua Ule ai se koutu kua Ua vivili luma taua Ese fo I fainga ale aua wale pako Fai le mue alu iluma e fa ale ango Pei ole soy fuanga wakako ola aingei Koutuluma awa o se me alelei Ole olanga, ole soy fuanga E fai kala foi kangaka Ole koutuluma, male loko mawalalo E fa aina I se aso Bailo lima Sole se soy Bailo lima Se marca sole que bahia Se itau tu si fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma taua Bailo lima Sole se soy Bailo lima Se marca sole que bahia Se itau tu si fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma taua Bailo lima Sole se soy Bailo lima Se marca sole que bahia Se itau tu si fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma taua Bailo lima Sole se soy Bailo lima Se marca sole que bahia Se itau tu si fua Ua le ai se koutu kua Ua vivili luma taua Música malia Mana yesiva Música malia Se maya naitene My
mai lava lena o le au talavou Fai mai lava lato e mana o le show Saulo ala ia e matu ai so Siva siva ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tango no mea uale o le lea Au ele au laiti so mai ai le tuisi Milo lo tino masi ove pe si Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili Feliu liu ai solo peise alu ole maligi Siva mai ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tano no mea uale ole lea Se lo fomi pe si vale uosi e la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli usi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi oia ole au kuoli wa pe oni temoni se mai loa ila usi va Samoa oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malauito Lau mata ata ua toa Siva mai ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tango no mea uale ole lea Ia o tanga o no mea uale ole lea Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitua solo Lua ai aso. le ruta na tāra le tolai fitu, am nau tātou tala pian whaponga e panga solo tātou porklame, e nau silfia tātou porklame o tuol nei pō, bau pilipili, pe a tāle tūlai walu, male a whaleiva a rea toleola, e a taurungai po ilau stau tuol nei pō, ta tono maro le ilau tā po inga, sa mō i mōta malawa, a e mano whaivo le nei aso, o le vi inga e fo i le atua, ngā wenga le tātou te whaia, pai ia mō lona vi inga, ai lofa te le atu tautua le radio sa mō rā tōra tātou tunuu, mōta malau o tunu mau, a lofa te le atu, pātala wātu ia pāpu uina tani enu male ainga mai o tara, sunga ia Mikaele puti, ia male ainga, sunga ia mauliko, yese tu solo ka lo whai, manu lu, pāputai maputa mai, ia pai mai Mikaele puti, ia alofa tu taito o leo twainga ruenga mori atu o lofa anga il kapiteni ia o po tasi manosi kama o ke fongi il vainu ia romingo kama o ainga kai ia papea si o lato wa o tolo ia o kamauli ia o lava bua ta aloa kama o leuso ia mo pele hanga na ta aloa ta ua o leuso ia leo ta tono ale tu lai fitu sa mole tu pele si meia to natu tatou tala pe on ponga i leso. Usi mai alau whaafofonga, o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Wa iwa sfururua miliona tala Samoa. Wa faalu le malo Australia i ngā ruenga. E le ngata i le maota fono le parlemene o Samoa. Ai o le office fou, o le fono au au faitula fono. I le pepa o whaamtalanga mai le office o le malo i lo tātou utinu. Wa wha ilo ai,
O se whaailonga lea o le whaataua e lea malo, o pūlenga malo le lei o lona āmatanga, e fufoa mai tonu o pūlenga whaatemo kalasi, o lo lima taita ina ai whainga whaapale mene. O le urua iaso por kalame le onos fulfata usanga o le tuto tasi, i le asonga fua, na te tala ai mare ngā luenga le ofisio o le fono au au. E ui o lo iai le fuafuanga, e futo a mai a le lei se teimi o le neita usanga. O le maota e mapu iai sui whaipule mo malo longa mai tanga, le maota Samoa tele o le lua fatasanga, e futo a mai a le lei leisi lua vā yaso o lumanai, pasafa atupe le malo Samoa, i le tau e silia i le lua miliona tā la. Whalia le malo Australia, o le tupe ua whaalu le ngā luenga le ofisa fau o le fono au au, e onos furu ono miliona tā la. Ma ua fausia i whainga whao na pōnei e whetaui, ma swinga o le tau. Ai mai se o se fausanga, e malosi e fua lea le tūlato le no fuanga i le sami. O le tamaita i kovana sile o Australia, whapea le taitai o le tātu malo i le li pālemia, na sau no e le tutalaina o le ngā luenga. E leo te taua Australia o sa tātou o whaipaanga, o tau Australia o le tātou ainga. Ma e le to e whaamatalaina le tūlanga o le sao taua, o leo o tātou mulimau le tae au ma le aso le nei. Vi ia le atua, i le alofa ma le anga le lei, i le whaamautuina o le Parlemene o Samoa. Pāwhetai le atua, i le alofa ma le anga le lei o nei atunu, o tātou vāvai ai le whaamautuina o se tasi o poutu toa o le tātou malo o le Parlemene o Samoa. Le ala lea o tātou whaalongolongo, ma le whawhatai le atua i nei tupe tele o whawai mai le malo Australia, mosi o tātou atunu. O pūlenga whaakolone New Zealand o tātou atunu o le tausanga ia whif se laulua sifuru, se iau ina maua le malo tuto tasi o Samoa, i le tausanga ia whif se lau ono lua. O le maota sa avea mano fuanga tuto tonu o le maua le atunu, i le fio anga o vaimoso, o se tasi le o pine wha mau, o taimi o sa ili ngā maloa le atunu, a wana tapu vai tasi i lea maota tonu whai uma o le mau. O le sorua le nei vā yaso ua umu sa ai le ngā luenga, o toe fausi ai lea maota, i le finangalo le tātou maloa e whaora o le pea mo tūpulanga le lavawa, ma le tala wha asolo pito sa ili ngā maloa Samoa, lea no fuanga. I tala wha mau o ia vai tau o pūlenga isi malo. O lo wha pe mai o le aso se furu whao i Januari, o le tausanga ia whif se lau tolu se furu, ina ua tuana i le tangata valeina o le fionga le tamba ainga, le fionga tupua tamasese lea lo fila tolu, wha pea isi sui o le mau e toa valu. Na wha atino ai loa e nisi o fita le malo New Zealand, se oso wha inga le no fuanga tūtu tonu o le mau i vaimoso. O fita i o le vātau o New Zealand e tā ua, o le HMS Dunedin, ma o se ngai o inga na autu le wha ta apeina leo le mau. O le tasi leo por kalame o le asolo na lua, o le wha mna tuina o le onas fu whata usanga o le tuto o tasi, o le umusa leo le maota fau o le mau. Wha pema se tasi o sauninga tā ua le a whatino fo i le asolo na lua o le tuto o tasi, o le tau au ina leo pale ma teu fungala au, i tu nga mau o nisi o tama ainga o tu malo, whapea tamali i mani whailaunga i la tau na tofu sao, i le sa ilinga o se malo tuto tasi o Samoa. O i la tau ia, e au fia i le fionga tui me le li whano sua lau vi mua, o le fionga ia tupua tamasese me ole, o le fionga ia tupua tamasese le alofi le tolu, o le fionga ia mata afa Iosefo, o le sunga mari e toa tanu maa fidi le lua, o le fionga ia i inga pisa, ma le tō whala waki na mula uru mamoe. E leo whata whatafa le whaawau pēa o na si tai, o le tau o loa tau sua ume penisini e tunu o le lorangi e peifo o Samoa. O le masina faude nei o Juni, o tau whaisi i uma le tau o le penisini, o le sua u kiso ma le kalasini. Ma ua wha mawina ai o le masina ua alua tu nei o me, wha pēr le masina faude nei, wa si i maua e ai le tau o lea o loa manau mia. O le penisini o lona tau fau, e tolu tala iwa suru iwa sene le lita. O le masina o me sa tolu tala lima tasi sene le lita, le tau o le penisini. O lona winga e fast food valu sene le si tanga fau. O le sua ukiso po le diesel,
O le tau fou o 5 tālā tolu sefulutasi sene le lita. I le masino me, sa fata la 5 sefulutasi le lita. O le si tanga fou, ua wha o popo le 8 sefulutasi sene, i le tau o le sua ukiso i le lita e tasi. Ma le kalasini o lona tau le masina le nei o Juni, ua 5 tālā ma le 2 sene i le lita. O le masino me, sa fata la ma le 5 sene, ma o le si tanga fou, ua wha o popo le 5 sefulufitu sene, i le tau o le kalasini. O le si tanga ma ua lunga o le tau o nei o lo wa tapena i nei se si tanga fou. I le tutongi o pasese mo pasi, ma ta vale la iti la o pasese po taxi. Ina ia tau wha fitau iai, le si o le tau o suau ma pensini. E tau nuu fautasi e 5 i le vaenga e amatai tu unga i ngātai fale o fale ula. O lo whaatali le tau nuu antu o le fautasi o le tolo tamauli. Aina ua tau nuu lea sa ma pi i maia kapiteni o fautasi ono. Na pāle whana ma amata le tu unga mua e whaonga ai foe la au, po o foe Samoa, ua oso le telefoni o le vai nuu ma pito i luma. O le whao songa la valea i le amatanga na tau nuu le telefoni i le tini, o tau mawhai atu pēr le tolo o tamauli e le ito e maua. O le whai unga le tu unga fautasi mua, se ompini le telefoni o le vai nuu, tūlanga lua le tolo o tamauli, tūlanga tolu ai le fautasi o le malu o Samoa, tūlanga wha le Little Rina, tau sala o le vasa do loa le tūlanga 5, ai tu wono ai le Sheraton a Pia Maroon. I whaasa da launga tu sa o tu ngā fautasi, na whaatala no ai le kapiteni o le telefoni o le vai nuu, le sungale a taua Jerry Brandt. E taua le alme ko kia lenga e whai lo wa leo mai le amatanga na moto mai ai le lavo tini o luma per telefoni o le vai nuu. Whaftai Samoa mo le tapua inga, whaftai sisiniese mo le maalosi tu ina mai le au waa. E le aia seisi mea e o ma le whamaoni ko le ninga, ma le tuu i le ali. Ina ia whaatasi mai lona nganga i le whamoe ia leo tinta unu i ia le ali. E taimi foi le ka vai ko e taimi pe ka ko ka sui e au tanga pe malolo lo pia pe foi le sa pa nga fai ma sui mai lo tu langa le na tu mau ia mai la mata fa stai ke lo ata o tu ia tele o pe foi fo le wa ia telefone o vai no le ama o mo vai disi vai nga ia ai tu tanga ia ta wana i taimi fa ma na vai ia le wa ia pe tu langa na ta wa ia le pe foi ma sa ila o tu va e wa lo o ma tu va lua ia ai ma nai me foi e fa fau ia tu ia tu mai mana mana va pe tu taua la se upu morta puinga pe u manono mai ngai tai Faftai mo tapu inga mana ole fatali mai sio mato fioanga e mese le tu malo ma au fanga le pa ia vo ele ali me mato apia ia ole nganga o faftai o no lango mal tapu ina mau a sio mato tu malo e mese le nu pe tau var telefoni le tu ora so lulu ole tu langa la valea le utalia mato talo e mato te tu pe ma uso foi ro e la to foi skuni ia e foi la vai ala mato fa ina la solu Le sunga le a taua Jerry Brandt le kapiteni o le fautasi o le telefoni o le vai nuu, na whaatala noa le tō whaava asiri enga i upati langa ia, sa whaasala la wina le tuunga, i runga le TV iwa o se au nanga whaasala lau, ale malo. O talai o le nei aso, whailoa i pea, soifu. Pui pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz e vave tui whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Noi tu amo.
Pai mi mai spulu mo le ap minuto po te le tulai fitu. Toi pa ponga le mano le tātou tunu le awina te muli o tātou tala. Pēna pa ponga le so tātou mau tanga mai tipi au tanga maia. Anga le mai le matai o le langi mo mori atu. Lo tō soi fōle mata wola le aso atai au toi pa ponga spa ponga o tala mai si o tātou atunu o i Samoa. Sa venga tala tau mōr si pēna mano le tātou atunu o lo tu malu bela pa mawina i au ki nani surivan ma pana o lo iai. Malona manu le po e se fulu lima lona maulalo. Pa uti munga awa ole sol sa bilang mai sau te sipo. Winga po nari tau e ali mai lo ngā tono le baiaso le salulu. Luas fulu le bela pa mawina mo ata e au. Sfulu tolu lona manu le po. Tu mawhole awa oa pa uti munga. Mabai atu i le aso tofi. Pai mai le tau sulu la e tu maule awa oa. I le stofi lona manu le fiafi e sfulu matasi. Ia le mapanapana le maulunga lo ia ispul maleiva. Wina po ngāri tau e mai i le aso whareile. Ia, mānei le suru la mātango fia doa spulu. Mapanapana malon manu le fiafi e se pulu malelua. Se vainga ngā tai pale mo la tau tā pena iai. Mānei le tau le sofa le tonu a tai au. Ia, anga etu le aso tofi ma le aso whareile pale tonu le tau. Ya le lama ta pena meo e se fia ambelo paola telefoni fa bea yo an pepe tupu mai nai te ta pena iai pau tuanga le ora taip te ni sera maritime ni sera mtanga wenga ACC ole te suai au kilani lua minute i le manu ta le lana suale tai i au kilani te suale le tai le ap po le manu i le afiafi o le so 5 minute te alisu tasi ta le lana suale tai i orneanga. Ona to sua le ole tai le duas fulu balu minute te isu tasi le poana nei ole tai sua i manu kau hertz sulu ono minute e su tasi ta le lanso ole tai i manu kau to sua le ole tai le 5 minute su tasi le poana nei male tai sua i Morawai luas fulu ono minute te aris fulu tai le lanso ole tai i Morawai ona to sua le ole tai i le 5 minute su tasi le poana nei. Patalopa si o tātou tono i Samoa i le po i mahenga le piapi e a tātono lo e mai moa mai e whaaponga mai pēr le tautua le Radio Samoa mai sa o le nā tau te whaaponga le tasi ono tasi ma le tasi whaamo e a o poropa mpatalo pātou e a walatu le tautua le Radio Samoa ma alon folau i ea leri ma mai atu oro pauti munga au a po si o tātou tono i a lo o whai ama ma mawhati munga au a o whaasalo atore sabidi iangi ma losi le piapi e a le bena pa mauna mai Samoa lua suluiva le maulunga lo iai e a malona manu le piapi lua se pulu ma le pā o se vai more nai a no pa atoa lama e o mai i Sibradel e a lo awao pa asalo atoa e la pa use timu e a no na pa afua mai e a pēr ngano pa afua e le panti a lo pa manu mara mai e o mai alpani saulunga la lau papa o le nā o se vai more nai wai kanto roto roa tau portanaki manu tu o lo pa urasi munga le mapa o lo awao pa asalo atoa o se vai more nai pe plenty kin country kispon mag spela la mua Wellingtoni onam kwa mapa o ti munga a wa pa solo atoa o se ainga por na wa rapan palms and north naipia maising tau ranga manisi vainga no tu tua oi se pa ia lama le pito ilalo klai stete mo no tu tua oi mo kwa ready al crusader kano fai ilan mona ia pe yang opek ka alo ka worus io la lama me ia fi va ta stato pa wale la fo kuanga ke mi mo ma ko al crusader ka alo por ka alo al polo ki mang mano ai so venga na tala tau ma tala tai vang si ta to no i Samoa lo pa uti munga manisi bainga no tu tua o ya wan si pia ya por clame panga solo tai bitu lai mai su famra bitu to te ali to lai fitu tau tu ale Radio Samoa so lima e batoru a mo si mai la pa ponga ta so por clame ole alanga upu E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso
mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuangangana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tā o fitau muli le atunu. Na o fusipunga I lo suru ngā titi. O le upa vapea o le tangata nā e anga lele iai a uanga le anga mai. O na ua tōsina I nisi o mea whei lafi o le soifuanga. Pangalo whaano noa I le tā mafutanga mafana a o lea ua liliu ese lo loto ma tōsina I mea whei lafi. E lea ise isi mea o te mawhaia. Aine ingalo iante oe na o fusipunga I lo suru ngā titi I le whaingatā. A o lea ua e maua ula o na futi lea. Na o fusipunga I lo suru ngā titi manuia lau whasausaunga.
Maia Famana Rossi si pomari le cane si fa tonga che siano America Samoa mai wiri la lota isa inga so ina ma tanga pane nga tu ala ia ba to anga mo lua pon tu orga venga ya stain po itali mai le pema pa tu tina nga venga America onisio po fang para ai no penga ai ya o mo wian tato bana malai ma si ta tina ya mia po tanto e feino ya no fatto po mta falo si tanto e cane sia la mana ya no fa nau ya me po le mano le atno e cane sia la penga vento to fia le tua o la vai nai fa nau ya onga le aso au li tia me uma ile anga le mai o lo tato matai e ma lunga lona vi inga po ya tu ya te ya ile noa lo so lo mra minuto pote ai le tu la fitu o nai minuto tanto se Tato aso I fuan mano le atinu, tato reina, hamanoa, apia polinga le tato imeli, le YouTube channel wha manoa. Pai mani malo sa, yanga et poi le wha si sinanga I fia anga manarapanga, ta le manu, tato porklame le bau pitpili, nia poi lau wha soa sa. Mo apale tu la iwa, toi porklame a reto leola, pena ina sunga le whapengainga, ya le sana pui maona makamfi, ia ai to fata lofa tu le nganga fa lo malo ta tu pe la ma puta mai ai ia la tu po lungo le ala na on pa po tu la ia lo fa talia na mai so fo mo lai al po tu anga ma tu ala no le radio Samoa le spata nunga pa pa ngongo tu ia lo fa po mai po tu a or fa nga ina telefoni onga ni po fa la be tu pu mai ai mai se o le na wa ma mo po I tele so fo no pa ta mana ta o telefoni tani ya ngalo ta vale la o masio ainga ya le la va pa to to le ta no pa te mo to malawa mo la no ta le telefoni ta o le mo le pasia mo ni le lo po la sa ko kau malanga vale kam kau nga vale ya nga ka wi lo mar pa okay le ko po mai ya le va ma ta la lo ngana ta o po lo si la to pa ai lo le awala le ya se si lo ngor tu la fono pa tai ti sa ele masio to atina lo ma puta mai pe po ia me kai le puti ia me la to uma la lo ma puta mai ba rico yese tu solo pe po ile me pa po wina tanielu ia ngata lea pe ngala pe pili o ane pe tu ya masina ia lo fa tele atu pe po ia sina leo se onto atina ia lo salio lo ma puta mai Island Bay ile la moa I Wellington nei musika vo nefia o na ole radio Samoa se furulima I toru amo tau tuaina o I la ngana fitu aso le vai aso Everybody say yeah, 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 everybody say yeah. Say I wanna make, and when my falling, let me go on my music and I come Vai fai la my music o cafe. Eva my I'm so matini la ori. Say I wanna make, and when my falling, let me go on my music and I come Vai fai la my music o cafe. Eva my I'm so matini la ori. Wait que va me enlacer. Oh fefe, ka epico va Va casi la cavale.
ma ai o ma ka lele wala lo ka ngaka ma sa sa o matawa ko still me ngi se o ka o ma se mai du mon follow ai fa flow up Samoa ida lo ki ngom ma so ko ko ke nge ke ngal si o fe mai mala tele o ai la wingo me mai ila o piko ka o ka ngula fa Samoa le a fa si voi ma ka fa ngam liu liu ai la sing mai bo ka ka fa o ngai po anko pa wo me ye mo ki ngon ku la fo ma ka ma lo ai ma kwai sa nge ya mai lau karangoa rui ma si waka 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 hey si waka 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 hey si waka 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 hey si waka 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 rui ma si waka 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 hey si waka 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 hey si waka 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 hey si waka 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 se ai me fa pali be un koi on mai música na cama vai fai la mai oi música o café e va mai oi so matini la o ori se ai me fa pali be un koi on mai música na cama vai fai la mai oi música o café e va mai oi so matini la o ori Lua sura iwa minute o na tāna ni tulai. Walu nau tāna tātou leina tolu pitu tāsi lima iwa tolu no mera tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz
Facebook page malunga le YouTube channel maua mano e pa sau da ko ya mo lam no sau no mai ta lo pa tina per pani ia pakalo fa ku lau sunga le o taito ma lo se la ka ku ku ngu e u nga malulu ale maua kwa kai e mele mai so fa malu mo so fa le ke mo e nga le kio ia e o ai fa fe kai la va taito mo le avangoa ia le le se ia va ku la va ia nga ia ro fa anga le se granddaughter mai kai le o faith vena le nga oi mai le afio anga sa ai sa vai mo tele sa la fai ia le ngata i lea ale sa fo kona i vai puna ma le vai maua kasi rua korfa fai a fai e falonglongo mai o kai au kia lo i lo wa onga fau wai lo fai ia o ngei a koilo lima kausanga ia kenge lima e uska i o makua ia ele ngaka i lea o lo faanga nga e vake fataringa ma semi ma whanau vena ma Mary ma le ainga atoa fa pia peti ma to e aso ma whanau ia fa pia fo ia o wainga marawa ngei i New Zealand. Ia e le ngaka foi lea. Ia e sili e alo faanga o whea fani ma le whanau. Lo nena le ilunga o le kio. Lo whakele aku. Ia manguia lo lima kausanga e. Whai pe o ngei e whiola skeke a se orwaku. Ia e whafkai lava kai ko manguia lo kio. Ia alo ptela pea fani. Ia vartai lava. Soifua. Mola mno sa no mai chalapa. Na no Malaysia pas pulu ko i ke pas pulu minutos pas se konne ele le pas pulu minutos pas se konne lo inga ele mo le mingu o der ba ne pio ngal jako no ya tuli pa te ngal pa so so a mo yo e ma pretua a tai mo fa nga tuli pa te lo patele atu Nui po ia pa ngal ne fiafi pa tai ma mai ti sa ene so tu atina hapte tele lava mo panga nam no laina e no ko umi pois malo lu ko double check po yes ato imeli ape volinga e lunga le YouTube channel le ailo pese lo ka kai mi pese mabe po ia e siba hi ka po ia so for nie bia ole aso soifua ole atri malagai le au pepe po yopu le au pepe fio ma tonga vi an pa mnu pa tai le lofa le tua nei tau sanga tele wa dia mai o le atri pele malagai yopu le au pepe pa tai le tua lan tau singa nei tau sanga tele e maua e ngona pelo loto mo lalo tu mau taman le tau sa fia mai se o lo lofa pa salafa jono e kalesia e o lo nu e a mas o ainga e mamao mana tamai e a manuia tele lo waso fanau nana ka yo pura o pepe o angana ya mena yo ma tu plenga e buenga vai malo yo pura o pepe e mai se show tina pele ya tu bala le o pepe manuia lo waso hanau lusu tas san tawa ele va pela le lufu tasi ona e sa loto ai la ia o ia ki lenga ko e maule ki o le ako a o fainisi me silia ko lunga ko lufu tas o le vinga nga lufu tas e ungi va berta mama tini a o sa loko le hai o le amakanga nga ko e amaka ko le si lufu tas o fai me silia yo matua wa inga o lo vi au e kane sia fa pengana kama le mar ke le ya ver pata wa voi pe ya o nei kau emo mori ko emo ko emo mali red lights lo inga fa ma uma ver fata vale ona fa ma fo pa le po lenga le radio Samoa ia mo lo mato fata va ai pam leo aso i fon mano ta to noi ta mam tina o uso mo tu fa pense o la mana fa na witi o to uma la mana pam leo to aso i fo le so yanga leile to fa popo nisi tau sanga stele so i fo mo lai tato mana tua pe ia vea pe tato e whaia lona pe ngalo. Manuia te leo tau asa fua, happy birthday to you, o si pong malia, a woi paratu ia tō whanga meke, ioi, si vai lo lalkama whaia sui fua ka imi ngai. Ia, ore nā, ka koe i rā koa, a wale ora sana lopa, si varo.
Los pulu minute ona tāna ne tula malu nisi o wha a silisilanga leo ua tau nuu mani tātou o pisa marengang pālolo si mai ala pāponga Samoa pe umai ke le kako pā silisilanga pele ne olu pole e lako uma o ne ngalo sau lo minga o le tusi o le vau pilipili ia po le songa vau pilipili ma waipa le penga o Samoa sifo tutuila manoa. O nisi o tala o Samoa o ala ngā upu o le mtapa ioi ala matai i le whainga o whaalawelame pe o whaipoiponga baliu o si ngā o ainga sila whainga o paolo si i whaaloalo whaalangingo e kāne sia ma le tele o le ngana o whaalalonga ma le tua ua fitu spuru tālane tau o le tātou tusi whaalapenga o silfia. Nā leo pisa lama o le Radio Samoa e mowai tolu ono ba tolu Hope o Avenue i Manukau City mo nisi whaamtalanga ia lelo tan loe lau ponga pia o le mato o fisa i lo iwa luono loa slima i vatolo i numera o iwa luono loa slima i vatolo i numera ia pētanga iana i le shrap radio samoa.co.nz pa isa oka e o kwa i lo mauta a le o ako kinipa au mai o pēmea hai le luono kinipa o le whasisilanga malai malu i whale anili, tauto ia whaangaru e le pati o pa ia sau ngata Samoa o tauto au se ala o. Ai whasintono le nei whaasisilanga i alom tam whanau malai malu i whale anili o lalam papa au i au kilani nei. O le awhai tātou whilo inga i le asto nai sutolo ione i le itu lai tasi i le awaoli. O le tuatusi o silfia whaatasi Kerry Hill Tribe i Flatbush, Ormiston, Manukau City ya fio mai tātou toa lau pule patasi lo tātou wha moe mo le tau sanga fau wha petai o taitai fono male lau o le whasisilanga le ainga seu manu I le awa mara pāloalo e whao atu ai se manatu o le nei ainga e tusa manofo o le ainga se umanu. Sa iai se pa moe whaataunu ina i le masina o iulai peita iane. Ua langa se pindangalo i le ainga poto matino matutua o le ainga o le ale tolo ina. O lea tolo ina luinga. O le ale whaataunu ina le nei wha moe mo le masina o te sema sruiva tau sanga lua ono.
o le a le whātonu ina. Mani notu le wha mo le masino te sema sriva tau sanga lua o luono. Pai loa te po le aso e wha mautu ai le nei wha moe ma whei no ai umai lo tātou a inga i sa pulu i sabai. Le aso tolu se fulu o se tema lua o luono. O le nei wha sisilanga o lo o sainia e le sa o le a inga sa se o manu ana sa le lua se o manu la paele se o manu Ioane Wikilifi Ioane Tusani se o manu ba o se a jong ti a whaaptai a jong ti a sione tolu Ioane le a taua fono ia ta paonga whamuina o ngotia ta rosanga ma pelesi se o manu whaawila ma le anganga whaarora tele whaaptai mo uma sa mora tunu pele ua maea Leia spai bai asa ma se mau ta mpoe lava na ia atoa ia tari tonu lau whaapongponga ta puai ia lama se me wanga se whaamangano le o una pātau waa ia le lama ta noi lau ponga pia mata ofisa le oiba lono roa slima iwa tolo le numera ia manino aile mata o le vai tulo inisi o paa silanga mo le alu lumo na tātou ngānu wenga mai le pūlenga ma le radio Samoa mo le mata o pātau waa mo le atu le nganga le whaamaloma le whaapatai i le atoro tātou tunu lango mai le vai aso le masino le tausanga e ala i tātou wha silanga le numera na mo le silfia tili o iwa lua ta si lima iwa tolo le numera ea paso mai ai nisi mea fia la mai ma le nganga pa aro tele pa nia le tua su 5 minute tali tula balu o le bao filfili mria lau paso Samoa apa le tula eva a reto le ola tau lunga stau tua una ia to pa tala pa te tol pa ia maulunga ta to tulu mai lava i monga maulunga pa ia se o pito titi ta lofa lava ia tunu e mal tunu o pa lofa pa tala pa tu ta lofa lava ma lor so fu mria ma lor fo lau i ele ta to mo mai fo ile a for tau sanga ia ele o se amio tonu ele o se poto ele o se manos ne lofa pa ma oni na o le tua ilo to so fu mo ta to vola o ia lama tau tairo tātou sa ia e manuia ai le tātou wholonga tu mau ala tātou tatano tu mau tātou wha tua ma le loto tele o lo soifua le tua soifua pia o lo tātou tāpua ia i ma le mautinoa wha moe wha lango ma le mautinoa o lama te wha moe lo lama atamai wa e alu rua ma pewa lo au pia lama te anga iai e maria le malu le tunu i lau Pasaunga ne fiafi ya mai se lo tapen mai po te mani au ngano tato malo falunia ya le awar sil fien malo le tano ya lo fata waina ya le ngana tato ne po ba yaso ni lo faso sa mai po ile te mani le tano ya mes po ile sunga pa onga ya fiu semo le tfunga la pa penata no foi ma puto te mani o le proclame o le bao pilpili io ko saula ngai pesi manuru Limai kama, limai pea, limai oi, limai whapea, I fo le sau e
Don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima awhi tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua fitu lua. Pe a manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Samoa, tasilima iwa tolu amo. Le mai mo nga na po
Mai me leo tōla mai ono miru te wa te ai le tu lai malu. Ta tūno maloni lau tā po inga Samoa ne fiafi. Ta tūno leo pātisi mai te mani e o le tātou proklami o le wau pilipili. Ai pe on pa ailo fo i lungo o ngā tia wanpa po ngā po an manu tātou tūno. Ne po i pō, pi o le nganga o pātisi mai po i le sungo le pēha onga. Ia fiu semo le tufunga. Ia e lo awawa si le pil manu tātou tūno. Ia le whaatawa ina o le ngangana e wha me melo ia le manu tātou tūno. Ia la tala pea to mali ia mo po sala to ma tanga ma sunga pea onga i le nei po i po ia Samoa manuia lau pa songa manuia po i lau fa so ne pia Arue so mai so arue so mai so ya sa fo i so mai so ya sa fo i so O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili, o le ngasu e whainga tā o nā saina, o le ia i vivia e au ngata, o le fue lave e le whaingo fie lona tala talaina, o le papa mausali ua uma o na mamanuina, o le nei polo kalame ua whaingo ina o le vao filifili, o se wha manatu, o se fangufangu o anga nuu manga i whanua, a wale fuanga la lovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au faa fuangae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga i le nei po. O wanganu o te pia ian, arue so mai so, E mua o kaia punga o ao. Ma whasufi aka o le masinga o akoa. O leo a kuka ingu o maangaia. Lava singa o laulai. Whaiva makiuki o le ngei aso e pei o le kala i folaunga. Vi ia le ali i longa anga le lei. Wanga whasopo mailo ko soifua i le ngei aso. Samoa malo kakalo. Sa kako la lafo i le akua le wha moe o si o kako wakungu o Samoa lo kauwawa mea ngei. O le amakanga mara ngā kaanga o mea uma, ngā o le akua ngā kisi la fia. Kako ka po i pēr mara lafo i le akua, ia ua le whailonga inga o le aso fia. O le sisi ngā fua lo kako wakungu, ia mamao angi mala. Whao le vao mala e fulu le vao mangu, ia whai umal manguia, aso ko koe o singa fua lo kako wakungu. Pa ia o Samoa, ngi le o iai sa mako kala. Ia o ngā kaufo i leo le pua malafo. E a maka mai le makawhanga kele le kai au se sengi ngā i malai kele. Se ia pa ia le kaua fiafi popongi le la ngoko i le ala kaua. E le koe au whanga inga u pa ia Samoa le po kala ua ka oko a o se ala o. Pa ia o leo whainga luenga ko kofi le akua. Mako ke whakalo whaku ma le nganga whaalo. Kako o mai le kemi masangi, e lau lua whesila whai ai lunga o le Port Kalame o le wau filifili o Samoa i poa so lua kai kasi. Ia Samoa, o le mākoua ku alalo mar kau le mau. Ia e pāngoa ese. E whai kau ese le akungu, i kala ku o le akungu. A o le ko whaka kala ma le whau kaukanga. Ia o le aina ngā o le Port Kalame, ni ngeia fiafi. Leo foi ua kou sila mai ni ngeia fiafi ua li kia whangua. Ua mako whakasi foi ma le kowhai a fiu le kufunga. O le kowhai a fiu le kufunga masalo ua kou sila fia. O le li sunga le li whai a onga. Le ngaka foi le o ia o se li pese. Ke le foi whakunga ua kou sila fia. Ia kāringi ai le kowhai a fiu. Ia ua umba unga whai poipo. Ia o le pa ia ua le fio pāua le kangaloa. Ia whapea fo ia. Pāua kangaloa whapea fo ia. Whapea fo i ngafa. Ia mamalu ia safungi ma kaulaungiu. Ia ai kaingange. Ia le fio le ilua marko lima. Ia kaingange fo i ala la koa malo malia koa. Ia ko lua kuilangi mangamula ulu o pule whaavai o sa vai. Ia
ai ka ngange foi le fale fia ma le fale sala fai yo ma le fai koanga ia mamalu ia ke o sa lolonga o pa ia fa lupe nga le sunga le fai anga ngai leo mako fa kasia ku le ngai fiafi e leo ko nga ma le lainga le ngai fiafi ma le mafu anga le fa kasi mai o le ko fai a fiu le ngai fiafi ia o le vai aso nganga Samoa o lo fa peong fa manga kuinga ingi usila ngai ia le ala leo le mal au fa alo le klenga ia fiu ia maliu mai le kako por kalame ia mele ia fa kala fa ku i lo mamalu au kelenga fiu ia kangange foi le fionga le kaulangi ia kofale ko fa ia lo po ma fu kamai os career ko vai kuku ia le wolwa panga kusa le i sa fa kula fai ia ia foi le sunga ia kaiko ia malor se fua ia aftai le muenga ia malor se fu mo ia le vai ngala fiafi ia fonga ta po i vo ile pa ia malu Samoa io na tulanga falupe ia pa ia la vale wale a fio ainga mala tu tama mala tu ainga le mamalu le usonga pule mutu mua i tu au mala tau ainga le tai ma le va fonti ali ia le mamalu sua ma le vai fanua fo mai tulangi sa ole masale au mua ia ma le lau niuna sa lua te tonu o ia fata o ia ia a war fonganga sa mo ele fanga lo ina le fa fonta poa ia lau pa ia lau finga luanga tofia le tua e so se fata faita ulanga mo la to a fa le tua ia lo fa le malu ia so se fata faita ulanga ia wale tau suina o le vai o le ola a miso le up fola le ia war so i fu fa le nganga ia a wasa moa ia ia miso fo le fa fonta poa ia a fionga i patele ia miso so se tu aing sa lo mo mai le tato maftanga le vai ngala fiafi ia ma ave ese o sa mo yo i tulanga fa lupe malo so i fu manuia malo le langi matafi ia fa talo fatu sunga ia taito ia mtuali tau langi ia lo tu fo le ni vai ngale ala fiafi ia to mtaulu tatu fa moe ia lau fitalinga le moenga ia me se fo tofa sanu bianga mal fa fitu ia me se fo le ole fo i tatu te mafuta malo po ia pole telinga ya sale aula ya malo se fu maduia sale aula leo do mo lau ya amo le temi matu mafuta male uso ya alo le sa ngo kai oi kofa ya mana tu lewa o mo ona lua fola fa tonga fona mua pa ia malu le tatu o tunu ba tu fa fonta po ia le fenga venga e mai se tam ainga foi matama pule matu moi tu au mana tau ia ono mana tu le o te leto e si matala langa o te masolo wala valea ai fatalo fatu lo fteling sale aula pe va tu tau fulu mai ia fatalo fatu tu tau langi taito leo lo tu foi le nefiaf ia manuel fa somal por kala mel nefiaf le farol po ngai lo ola mai lo musingi lo po e sio pia paiko amon mole ole on ngau on mai ia ole va tai ia akaro fa ko sa se ko va tai ole wa ka ko ma fu ka hoi ma songa le ri fa ia onga na ko le fiu Maror so mo ma langi ma pe ole wa go mo so wa ngol para wa ko ko la menge kale ngai dai lu boy ma ko langi ya ko fa o i mal ka ko la me wa so ingalo ho ngi va ya so wa sa ro po wa o go su ko sa nga o ia ngi fa mo fiu pe sa ia ale o luas fulu ni tau sanga taro nga lue
ia mai lai isi aʻoga ia tolu epe fa lona o la taʻililosfulu fa ia e faafetai ai le alii o le maua le malo se tautua ai ia ina ialo ma fanau vanele alo talaiga sa le au la ai le iwa kula le mako fasili e momuang ka whakarofa la ngolenga so semping ya ka au Samoa le kangifa le vao mo le ingi usami wa fa ko le lawa kilo mai le ku mo Samoa ele le kan fel fangya le ka alo le ka alo ka mo le uso la ngalewa ka alo ka le faino ia ma ia ngi ka usanga se semping la o la foi la o semping la fenkala o malosia kangifa le vao alo nga sa le la ukaringa lo mbuanga ia la kalme e fai mapasi le polo ya o mana tu foi le tani fo le vao ia se fai se malo longa ia e pe le mele fai makori ia o le tau sanga ia lo fa tau ia o le tau sanga na lo ai e ave malo le si vai ia fa kai fi o ngolewa ka sa vale fo ka ko kaimi va fo ka ka ko lenga ele ko nga male la inga ele ngai foi mo paiaso le fa maluinga le nganga sa mo kongo ngi ngai ia mai se foi o lau fikalainga ia o le pleskengi o le fangsa i kongo o kilangi ngai fiu ia o levanga ma ko fa longo ma i lo foi ia e ia fangsa ia o kilangi ngai ia ko kongo le loko i fale ia ma nga ruenga le fangsa ia le o aula ia sa ma ko wilo ia nga ka ko o mulmuli le au ku ole nga sa mo wa ngai ia se sa ngo ia la sunga fa nga po le pleskengi o le fangsa i o kilangi ngai ia faafetai lo moenga o telenga vai malo ele faafesili ia o le la o tu nisi o me e taona silafia pe ona faatala ula mai le tulaga le tatou faasole ni vaega le fiafi ai o le fangasa ia o le fangasa ua tolusfululua nei tausaga taluna faavae ia o le fangasa foʻi ua e ai ona lala e i le lala i aukilani e i le lala i Christchurch e i le lala i Dunedin ia ma le lala i Wellingtoni ia e ai lala ua leva ona o se tasi leu mataupu o leva ona talanoa i ai le fangasa ia ma le latou ma latou foi fuafuaga e ai nai o tatou nuutua o i ua leva na faatau mai se latou lala e fiafau so latou lala pei la o i Hastings i lalo Hamilton ia o loo i ai nai suga i faiaʻoga ua leva na faatagisia so latou lala ia e soasoani fo e tu mai lo latou tauau e fai masesi vaega o i tutino o le fagasa pe ona iai ia lala nei e fā ia sa foi nei sa o leva na taatia le tulaga lea mo le faafofoga ia a president le sunga ia faatili ia le limau falupolu faatili lea e Sarah Yosua e Sarah ia o tamina o president ao le fetalenga ia faatili ia sa ai peta ia o le ua mo silfia ia o li taia le toina ia ua toi fo ila loi Wellington ia lo ngalue la ia le ministry le taimi nei o lo fa e mo i li taia ia ale ua se ei ia tulanga va pena ale ua se ei mai ele sunga ia fata vai timu tongi le manu ia e pe o ia le ua fai ma president ao le fangsa ao ia po sunga fo le pule ao wa ale ua sutulanga ia fatili ia i la onga le i Sutton Park i mangele a o tulanga na o le fangsa tolu fala la o til terminei ia au tulanga ia a fa pe ona fa tau nu ia fufuanga ia lo ni o ta vale to le lima le ia ni la o le a fa wai le fangsa au o le fangsa o le fa uming o le fala tonga mo le o wina o le ngana sa mo i au te roa o le tulanga na o le fangsa fu ila i le latou fa vai ia o le bana tusi e to ina pe o le fangsa ia e hitangata e iu ao sina sa o le bana tautua le fangsa mai le amatanga
sunga ia ngalu ma le mana ia telenga ia faatili tele ia ai mese foi o e o fai langi le fo longa ia o tua ia sa asa ina le su le tai au ili tong faingo le o le fangsa ai msalo a mo se sita to sila fo inga ia mpai foi no to lau la to soafa ona o le terminei ia o po ia fa man yo fanga le tatu maufutanga ia ai pe ona ime ia o to atu ia e le to fa ma o le fangsa o le to fa ma ia fangsa o le fa ilele o le ao ia fa le leima fa taua ia fa tu mau le ngana sa moa i au te roa o le tūlanga nā lo ia le tō whamamau ia po le ana vatau foi a le whangasā au ia mese ala ia sunga ia li ima te mai tai whai aonga a le whangasā foi ua e toa tele sunga i pule aonga sunga i pule lua a le mepi te silina mita i fule anganga o pule aonga ia wa ngalona ta pena mai ia fa yo ni pule ha o ngama ni pule lua ia le winga la utala mita le nganga ona ole sa iri malo o alo ma fa na o sa moa vai ane pa ia ma malu sunga ia li mata mata i pule ia me se fo ia pule lua ia mai lanto a ila u tiro ma mau ia nga ia ilunga le tau mawhai o alo mawha nau sa moa i tono a onga ia le ngata i a onga tūlanga lua ia o a onga tau amata ia mese fo ila ilunga i kolisi me mera pena o lo i fo ina iuso lo o ngā lulu e ai ia o sini ia le o sini ia mataunu unga le alfangsa ina ia whaatino ni avanoa ia pe ta pena ni fuanga fu ia fa le ai ia ngarulu fa ta si fangsa ia mapule aonga i ta pena ina o alo fa nau awa le terminei ia wa motu male taula o tua a wa sa malanga mai sa mo o le fa le tonu le nei ele se fa le tonu o le tal noa i se me vana tu si le fia o le o nei ole influence o nei alo fa na ole e ola ma soifu nei ole ngana ona o le fa longo la tutalinga ia pe fu ila ole winga la utala ole varus fulu levas fulu besene o ole fa fonga alo ma fa na ole ingilisi ia ai ole varus fulu na levas fulu besene na o tamina tu watuai e mātua ia ao sunga i whaia onga, ia alo ma whāna, o lono winga, o whaia onga, o mātua ia, lātou te whawhia ngai ma alo ma whānau. A le tā ua la le mele ua tau whaia le whangsa, e mise fui la ia le whātua whala inga fu ia, sunga i whaia onga, e mise ia pule a onga, ma le tau mwhainga o le whangsa, maisi fu i la peila o le whotua mālama, ia marisasia, e mise ia a onga maurulunga. Ina ita pu ina le ngana Samoa, o le ngana Samoa, awala bana i mamulu le tatu, walang o le tatu ngana, o le tofi, ia ele te tau wha amtalaina. Ai mese fo ila, o le maa leia, o le pitola au sunga i whawhenga, inga mai ka le sia, ma so se matata, o loo ta pu ina i le tatu ngana. Ia pe tulanga na o sina wha pupula atu, tulanga na lo ia le, ia ngā ruanga fo el whangsa au te lofo ia na yuso pe o sa asia ia a mese fo le fotu malama ia o le tasi ale wha moe tasi ale aunga ina ia tapu e awana i mamulu le tātou ngana ia wālo tūpulanga ia lo soifua maola i New Zealand nei ia le ngata New Zealand Australia ma so se vai panoa le larolangi ona le o motu male taula ia te longa o le ibas 4% le varsful evas full percent ai foi halo ma fa na o se lau percent ala la tu na fa longo le ingilisi ma ia me va pena e pela o le tong finga la le al fang sa ma ta tu mi se bo mi se fa le tolu le ia ma le so ni le MPP le Ministry for Pacific People ia la tu na o tong fai ma lo si fo ngale ile ta tu e me se le ngata Samoa o isi ngana Pacifica ia pe ole tau whapulatu la le unuenga ma sunga tofa ia me se foi le whafonga sunga ia teito male pa i o la silasi o Samoa whafonga mai
Marova taifiu le ua manino le whaamal mainga o le vaenga amata o le tātou por kalamil ne fiafi. Nina. Al fisiri le tau tuli loa, le pena e saunua, wa tolu se fulu lua tau sanga talu o na whaamael whangsa. O le fisiri la, o le a se tilo tilo, i le teimil nei ma le teimina amata e, o le asau tolu tilo, o aru I luma le tātou ngarwanga. Kaftai la sunga tofa sa ni anga male vale fitu ole mariel fasili ole tulanga le ile ngana Samoa ia onga ole ta ua ia mai lava I taimi o te loa ole sfulu le luas fulu tau sanga taluai tatana nola le luas fulu tau sanga taluai e ia fo isunga I faia onga wa loa e isunga I faia onga le ngalulu te mile over tos fulu lata fast fulu tau sanga ngalulu ia o te longa o faia onga na sala tu si la fia le tulanga la sa tatia ile a o ina ole ngana sa mo I tono poto a te mine ole ta ua ia e pei o le tāua, ai misani au kilani, oka se au le lei, o le tapu e ina o le ngana Samoa, ai misolo tātou, e le ngata I ngana Samoa, a tūmbanga nufa Samoa. Le salo sa silafia umale tūlanga sa iai ia le tisina le fuana nafi. Ia me se fuo le tala ingo le baso ngana Samoa. A wai e se fuo le mea sa iai ia le foto malama ma sa si, ai ei fuo la fala pu tonga sa iai. O inata te loai, o le ngata I le saun loa pe tau tala mai I alu ma whanau le ngana Samoa. Al whaatino ina, e ala I spespesenga o siva ma mea whapena. O tūlanga lana, o le fo o la o iai ia, I te tonu ai au aonga, na o I assessment o umana whai, wha Samoa. Ia o lo ngā lulu e nisi o le sunga I whai aonga. Ia o le valo la tū mai, o le vana ngā lulue, ia lo o taun whai e whau la ia la fua ia po assessment, ia e test e linga Samoa. Ia e iei meo tools ngā o assessment tools o umana tāpena, ai e whaatali la I le approve le ministry, po le ofisa wa onga. Alu tūlanga tō whai lau siri tā ua ia, ia tamaiti fo ina so I fua maola I nei o ka se au le lei o le wha Samoa tala noa mai tala noa le wha Samoa me le se lau pasene me bisilin tāua e mwhainu tala noa tono potua onga e mwhainu tusi te o tatu underestimatinga I tamaiti I le winga lau tala te o ale me ki testinga ta maku ele a pima le whau I alu le whamatala mai mama te alo ngā olo ainga o inalaka ke loa inga koe aka le whape sori ka whewhe e sori whape aka ika le roa wali e tusi le mea e siri mana ia o te tate wa ai a whafonga mai nisi o sunga I whaia onga o le whangasa e misi o whaia onga au kilani ma po whea se meo ia ala e tali tonu I lau tala le whaia e tengi wa whape o tatu tamiti whanau ai mafuanga. E mafuanga. Ona o le lei na tapu I tono a inga. O te lofo, ia ai misia le pitola au sunga I whawhenga inga. Ie ka le sia. O te lofo la ia ua o ngā luanga la ia whai whatasi. Ia o le tali atu la le sunga tofa. Alo, kai. Po e sau fasile po. Le se pusiri a karkaria ku le kako. So, tala inga ia fiu mole. Yo lenga e ka ua fiu le. E ka ua e vaenga e ko ke ngā lulu e whakas. O vaenga ia le ko ke whauinga ia upu ia masangi o au ku ia I ka nganga I kausanga uma. Peila leo e foi le upu ngei vai aso. E a fua mai maunga le mangui o ngu. O la fasili a kafia iai ko kongu se pea kafia awai masui awai o le whangasa. E kanga ka ika penga o whaia o ngā e ma whaia o kongu le whangasa. O le fui nei, mo le sila fia. Sa fui nei telefoi ia whaasoa I le tūranga lea. E whaasoa I fwoi sunga I whaia o ngā wa le mesa o ia le pe sila fia le atunu. O le whangasa ata o whangasa o whaia o ngā la ia. Ona o le tūranga la leo.
Fala tonga molea o ina o le nganga sa mo ya chero. Al mesa o ia. Faya onga le tama. Faya onga le tina. Faya onga le matai. Faya onga sunga I whawhengai. Faya onga uma tātou. O le tūlanga na. O le e mawhaiana awai. Awa pe e se sunga fōi po se tamari fōi po se whaila unga le e se whaia onga. Ia, aman tu o tatu, o whaia onga mua tātou, o mātua. O whaia onga mua tātou, o mātua. Ia, ona so ai le tātou whawhengai ngai aso la, le mo e wha tatalafu. Ia, o whaia onga mua ia tātou, ona e tātou mātua. Ia, e meisio sunga whawhengai nga. Ia, o tari atu tā vai. O ina isi whalapukukonga i ngai sa ngoi kaimiwako. Le ko ke nguki mea whakasi le kongo le. Aftai vai. O le fo nei, o e tolu ia whalapukukonga i matu te ngalua I mela ia. O le ahuengei, o le sasia. O le foto malama, ia ma le whangasa. E peila matu te whalo I le MPP, ia po le Ministry of Pacific People, ia. Po le tau le Ministry for Pacific People. Ia, o la tūlanga o whaatino ina le whaapoi moe. O la tū fuisa tū whaatasi le whaale tolu lea. Ina ia mawhai ono mai tū whaatasi. E peila ia o ili whauhina la o mea ia o theme la ia. Ia po manu lauti la ia mo vai aso langan Samoa. E tu fa solo la o le tausanga nei o le man lauti le sa le wa te longa le ua mo lau lo le man lauti le ile manu le tu e a fu mai monga manu ia te le nu sorry am fu mai monga te le manu le nu sa ta pena le foto malama o le tausanga te nei sa ta pena le fangsa o le tausanga on tu atu le sa atu le tosu tausanga le fangsa sa ta pena e sa sia malana tu vaenga ia o lo ia foi sunga ia onga ua ngale la tu te nuti me fa tasi ia e ta pena ia le tulanga me fa penei ia e pe o le tulanga na le fa fsi o lo ia le foto malama o le sasia ia malfangsa ia ai be je matou je matou ta ia o le MPP ia o la tu e so soani ia e mo mai ni si Aranga oe. Ia nga oe whaatino ai. Ka ko pe ole ko bolunga me uma male o vikunga me uma me mo metseling. So ngi le fa mo. Ngali pe o lan tona fa tu peina ia tu langa ona o ita tu te lo vole mana ia o ngana. O ni la. Me se o o lo tu mai le fa tu mai le malo. Ia e mo ita o mo so tatu a bando ai. So ni mai fa nga malo isola tu tau au. Ia e alo ise le ni ma mea pena e mea pena be tulanga na o mana ia le utu vatasi sa masan ia o fangsa sa masan faia mai le fieta usanga na fangsa sa ia wa ise tu fa ile afu ngai ile MPP man ta ia fo ia tu fa singa le ia fa tu le malo va kai le wa fa fonga mai sa mo le ngai fiafi a fai fo e sa fasili kai mi ola ka kala ko ile lainga ke fia fasili mai ai le sunga le fai aonga ko fai a fiu ia onga mai le o sa fasili ia le o ko si le fia ia o leva nga lue le klinga ia fiu ia nga ka le wa venga ma pleskenge ole nga sai ko o kilangi ia o ia fo ia se li fa ku pese o leva fo ko fa fo i pese a e ila pese le nga ngunga ma sangi fo anga e fia se ko po ngiu ka pese nga a fiu fa ngolongo ia o se li fo e mo leva nga lue me ka uru o inga ngang Samoa ia e se ma nga ole makamaka ia so le nga fa ile ava ole filo inga il ka langa o nga ia mo le ava le nga fa ile o le sa ka penga umala e o ko ia o leisa ile matua onga o te loa e longa te sia uma onga nei au kilani ia me se fo o isi vai pandoa o New Zealand o leisa te tala ile va so ngana Samoa al matua onga ia fia uma ia le onga al mem pitsilina taua ia
o le tausanga mo le nei ua whaonga alo ma whanau. O le wali sa whai le awara nei. Ia o le sunga ia Vito o se iuri ali ia mai le fio anga o pui pa matua mua. Ia se ua tali na. Ai tu te rola au tole mena le na male ia. Ia o le lango fu e matua. Ia le sunga ia tui sa longo le alo ia malfaltua. Sa tapena ina. Ai tasi ala vai aso. Ona le male ia. Ona e sau ia Vito. Sunga ia Vito po Daniel. E le iran fa Samoa fa tu a tau nu ma te malo ma Samoa. Ia mo e lo mala ka ma I le vale ia e o foi la tau tu ava. Ia na fa singo e mato. Ia ma le ngalu nga la mato. Ta wo ia le. O me sa ai ta wo ia ngalu nga nei matua. Ile so ani fo la tau pitola au. Ia fa ia o nga wai. Fo le la o ina poto sala lau. Ia poto fa ia fa ngai ngana Britania matematika me pena ia ai mai ser te pu ina le tato ngana ia pela tu langana tu sanga mo ne wa la via tamba o faxoli no foi il vasunte nei ia saul tanga tele so fo o mona talo na la e a watu lo foi a mama dad kong fa tonu le tu funga ia ko kamele ta ngang la pe ya al men vizinta o fa tinong al fa na o ko le sa fa e mal tau po fa ia te mai ti tele a tau sanga na tu te la foi matua ya ni tau sanga ia le ua fa ia na ia lo fa na ya te sfulu tau sanga te sfulu tau sanga te sfulu tau sanga ya ma wa e fo ya fia le ya le ai nga fa ya onga ya tu langa le fa onga ina wa lu fa na ya wa le tu langa le si te le tu na malo fa kai ya Samoa le wa longo fa kukuila nge fia file sango ai le sunga le fa ya onga la ya ngo ma ko va ya o le fa ka wa inga nganga Samoa ele ngaka ngo ko sila mai pe kero o asolua ia o le ma ko ke iai fo I ko kongo le o le fa lau ale kas o le kaua o inga o nganga Samoa I ko kongo o kilangi ngei o ka ko moku mar kaula mo I fangua a ngolo ma ka ko ku mang pe ma ka ko karsia ka ko fangau ia o le kaulunga o ngi me uma ia mo le fa alo wa pe ia masangi e ngai Lord Samoa o ia o le fa alo o le au ku o nganga Samoa ngi vai aso le akako fa so fa kasi ai ia fu mai maunga ke kele le manguia o le no ia fu mai maunga ke kele le manguia o le no ia sango ia la sunga ile vale mau aku pe ese le va ngala ko ia ke loinga o le iko le mo e ua o le siku ia o ko vanga umale mai fono sfinga ngalo le ko fa alo po male fionga ia ko fa ia makako wale ko mafo kala le o kako lenga ko sfulmengo kala kako lenga a kako fa solo ko e so fingalo Leo o la sile le ko ko le kala mai la nga ia fiu ai le yo le mang no ki ole o nga ole fa ko ma ka wa ba ko la sile mo ko e fangsa ale ho mga e fa ma fiu le fo e mai si va e nga ole ngai mangele ma ai ole fangsa ha mo le o la sile fiu e fiengi members ole fangsa e ingi members foi e pe ta ka inga a pe o ma ko le ngo foi e pe foi e ko ngoi fa fo e ese ko foi nga fa vai ho e le skala i members ole fangsa e fiengi members ole fangsa o e ka nigi e se ko aftai taleula mali el vesili ole fo nei fangsa ia au kilani se lau furmono tupu ia na au kilani ia ai ole nei se lau sumo tupu e afia i pule a onga o pule lua ta i unite ali imta mata fa ia onga o kalastete se vola to numera o tanidin e vola to numera
o Wellington e fo le numero la to atu fatasi la ia tunu wala ta lu se lau ia o fangsa wa le fa ingo e fangsa wa ai mania los po o la fo le e le tau sanga sa fa ia e masani e conference e fa tau sanga malava o le tau sanga teni sa matuanga i klestiti au o le ona tu atu sa fa i le Novotel i le i nei o kilani e host ona tu atu sa host i Dunedin o le tau sanga le nei matu te anga i Samoa e fai Samoa le fono le fangsa le conference le fangsa ia e foi la ia vala ulia ave i sunga i ia sunga fai onga ale fa asia le fangsa ia foi na ia e su foi la e foi ia sunga i foi onga me se foi e me fai la tu fa sonia la tu pepa me va pena ia ta pena ia i mol fono le ai ole tulanga na ia lo fipo e afo ngeli e sai fono tanga sa fai wa i lesi vai taimi lesi tau sanga ia ia to i le matu sai ai tan wasa lesi le fie tofa ma ia tele ia na ia tatu tu asi na sina sai ai sa tau sai na le ngasu ole tai au ia alela o tous fulu ni tau sanga ia lo a nga ipe marisia be ma le ona ia lo ia le fa vai ma le constitution e limita ia lo ia foi la le maloni sila o lo alo ia le maloni sila le fangsa ia ona o le ia la tu fa vai ia ona o le lei ona tu a sa tau sa ina mata pena ina le fangsa ia tu langa na o kilan ia se lo mon tu ia la tu sui ia mawa e voile tulanga le ia e voila sui el fangsa na ia lum fanau soifua nei sunga faya ongo soifua ni ole sita wala bea no foi o fangsa ole tapu e ino le ngana ia ele o ia o isenga ngana fa matai pelu o tele o tatu alanga o ia mo mane isi o tatu vaenga ai o fangsa ia i o tapu e ino le ngana ia e o nga foi mo faya onga ia na ia lo fa na ule soifua nei ale tulanga na lofpo claro até o mar branco sim ai o le kusi le sa ka kala foi le mama ko ngei le la kusi le ia o le fa kong wing o nganga Samoa le sa malanga mai le place king o nganga Samoa vai au sunga vai au mana umala le sa o ko foi le sa kadia o ko le sa ko sa le telinga le buanga o le no le fangsa ile la to sao to no le tusi lea ali ia telinga ia fatili ia telinga le mau fa le polo prestineo au ia le mas to ino tu ia vi e liu Samuel ia onai to ina matua ia mal to ina afamasanga ia le pavehi le loi taniri ia tau vau ia me se voele sunga ia mulpola po telinga ia le pule pu avas le umangari ia wa ola tolo tapena ina mai ia kleste ia o tangata ni sa ia me se fangsao sa tonga ia ole te lango le mana ia fuina fangsa ile tu sila le malo o le sa ile la tu sao tu ton ai mali no si la ia mai vai la o bolo tu ia pe mena na lina au wala mai ia le fa tala ula le malo ono lo ia le sao le fangsa ia ile fa mo le alo te ia nga pe se si fasili kofa ma lo po la kako fasolo lo kako ai le wa a fo lo kako ni no mal male e a fu mai manga kele le manguia no e a fu mai manga kele le manguia no ia mana ia man loti ia ama ka mea la u ama ka mea oi ka lo kusia oi ama ko su una foi le malafa ku lo ko wa fa mongi la fa solo ale ole ta wol ban loti ele mana ia man loti
Ona e relate so ia fongale ile ya tato malava o te loa faso o te loa o faso fo ia la tu te fina ngalo ia ia te su ula o la ka su ula tato faso le tu ngale o ele mon lauti e fu wai ole vaso le un vaso le la sa o na tua ia ole tau vanga tau talanga el mon lauti la le fa ngai alum fa na e tau vai ka la stete tau vai te nidin tau vai Wellington ya tau vai au kilani ai fa ngal man lo tile al man la ye fa so ya o i foi la unpack e fa ya on e telep e tatu le si tala vanga le telep e fa ya on le a wai isi e tele tau sa ngau fa ngolunga telep e fa pena al man le foi le tatu le o tatu fa so tu langa le Palang ko man lo tile le la fa ngai alo ma fa na mi se matua e va ai la de mani ole o fo io o fina na lo matua wa le mesa wa ia lo so so ani ele ta fiel so so ani matua ia ele ta pena ino alo ma fa na wa le ta wanga le o no ma fu anga e te le ma fu anga o alo ma fa na sa so i fu nei na mi so so ani so ole fu nei e a fua mai mongo te tele man ngele nu e vo ele fa awinga e ia le tulanga la o man ta tia i pe ole o man fa ata pena le foto malama ia le la wa mai ta tu tulanga foi la le e ia na ia nga upu e nei upu e fetau i male man lauti o mo foi ta pena le foto malama ia e tu fa o ai le mo ni sima vo ngole le ya telo ala o vai ya e pe o puta wana ia fe mai o le monga tele ia man ya to si la vo la ya o jolonga ele e se so to fina ngalu ya ata tu talando e monga ya o ta yo malo o sungi fai fe au mo lan tu fale tua ia o matai ia tu me fol ma tu pitola au fai au ia e fu mai bong ia lan tu ia awa pe matai ia pe fai fe au pe ta e malo o atu sunga ma fai la uma fu e tasi au tatu fa pe mo tatu fai au tas yo tatu fa lupenga o foi a ngalanga ai se o tatu lo tilo mai ia lo fa na ia ele ngata fongale le ngala uta ele fa pena lo fa na le tilo mai ia wa ia fai ole sila mai ia tambai ia me se lo fa na le cho au ia eu fui a tatu ai o cousins o nephews o tilo me manisi o tilo me tatu a tatu foi la viveu ia ele a nga same pena e pe sunga fa fenga lo o mo na o alo mo fa na tu fa so a me se foi la tanga to ma tu e pe ia ia tau o se tala ia o le monga ia sa al me tu o le monga ya le winga pe ya ula ya le winga la tala le te ava tu fa te inga tono lo potua nga le te a wina yang fa no o sa tala fai o sa tu fai ya yo fa te wa o le monga o lo titilo mai ata ava pe la tate en fin tato tu o role model sa ya ava pe tate titilo le tulanga le ile fa palangi ma le o ka ko role model so mo tato ele va pe na tato fa no ya so alanga le pule yo le manuia le nu ya le lan tato tapena ya vale ele va pe fo u fa sitala o no fa pe o sa ma le isa tu mo sa a pena no fa el tago fo le banlo tile fo manatu ma ya yo tiu te va fa ya o a me se lo tiu te la fa la ya me se fo elo ainga ya ona i fo e wa inga i le tule i na ya lo fo fa na o e pe le o la fa so na a te longa na to fa ma fa to ya sango ia lo fiong al kaulangi a pe fa lo ya sale wala e mau mai o pe o ka ko le fa lo ke le ngor ka ko nganga le o manga ia
Leo mua whakalai le ko whai a whiu. Pe maro whakalai whiu. Ia wai, oi hoi le grupu lea ngai e onga rupu lea. Desi vai inga dei mangi lea. Futu malama. Fuku malama. Futu malama. Ia wai, e le mwhenka ko malama. Pea le whamukala wiri ili mai e. E la ko e onga le upu. O le fesiri, o le ase, o le ale mafu anga mafu, e onga whau le upu lea. E la ko, wao la ko lai malama le mea nganai. Ai lau kiu kilo. Ia le tau ke e sirifia umali me ku ole mong. Ia ole monga ele se papea o se mea e maua lalo. O se mea piko siri nga maua lunga le ko kisi da kuie. E lau la whaakusa, a o inga kim. E kafe mai le vai lalo, mai le monga. A pe koe lele o sau whaakusa ngone me. E o se, o le vai le kafe mai lalo, e mwhaiong kako whiingu wai. E mwhaiong kako whao ngai, whai eimbe ai, e lau lea whaakusa. A ki moe e kafe mai la, whapea ngā voi a oinga. Nga solo le maunga, ia, wa solo mai lalo, e le mwhainga solo se maunga, e erua ngai runga e saua ngai lalo. E lau la whaakusa. O kako makua a ma e mako kua. E oi ngai, e solo mai le kimu lea, lale kimu. O upu le lea mai a oa i ei whaanga. I lau lea kiro, lau lea whaakusa. Sa whalema ko mawhukanga nga leila, sa ia e ko whaa ia kupulanga sa e, mawhukanga kakamaku. E o la ko ia mai e whaiwhi au kulouna. Ai ke oa saule kinkiki a ke au whemai o. Renganga sa moa lea, ia, wao. Mako, la eo whaukwe, mako o lewa kutsu kausanga o. Mako ingisila, ia. E masayanga mako o leo peninga o le mele. Kausanga o mai suia ia ele mangulau ki le. O ngalo ia kia un mangulau ki o kausanga le. Ai saula ki kilo mai kia, un whamai kia. Whamai, what's the mountain? O mai aku le e li kengi. Aku le, kango e kuko. Kango e ku le ufa saboa. Nga umai lo le ilalo ia kia, o la mangkua hoi o le wai lunga o kenka whailangi mea Kango lo le skenge kuko le ufa saboa. Ai saula lo long whamkalanga whapalang. Malama mai le ski. Oh yeah, I know. Ia o kango ale whamakapela o lau whamkalanga le whamkala o kengo whaia mo mawhau ila ulea whamkalanga o le up. Pe o lae kako ke muri a ele mangulau ki. E a fua mai maunga. O longo winga. O mele lei umai mai i lunga le maunga. Pe o ngau whakusanga e kafe mai le vaila. Lae whaunga. A o hoi ngā solo le maunga. E solo mai le pala ia. E o hoi ngā oku kanga ka whaunga ia la kou whakoapa. Ka ke ngofo la ka ika mawhau. E ave le maunga i kanga ka e makukua kongongu. E ave le maunga i whaiwhi au. Ia e ave le maunga i ka ko whakusa ia pliskenge o le kalesia. Me kisi. Kai fongo le whakasa. Ake e popole. Ko la koula ia. O maunga maurunga o nā koe ave e whaea. Nā koe ia le au mai ei ar kua laloi. Ile me mangi ai Samoa, mangi ai e kalesia, mangi ai along whanga. Lau lea kiro. Pe whakusa voi le. Pe on bele lau whakusa le maunga. Ia ka ko ola leo o mangkua leo po le masangi a whiika o kako makua. O kongo e kalesia femisai. Te lea ia se e wha. Le ia se kufa maunga. Ronga winga e ese fol fam kalanga o ngame. E le se kufa maunga longa winga. E le se e pe o ku o maunga la le. Ku forever. O la ulea. O le vanga ko fo mo man fo ngo mai le message sai fo e vai mal malo. O le la kala ngol mele. Ia pa ngo voi em faku loka. Ia, o la ulea whamana mo la manga kongo hoi o le whaso mele tunu. Se la kofo i, ia, ngā kofa e leilanga wha, la hoi kofo o me ka kouloku o la e la. Nā le a lo popela, o le lesfa ke la sio, ke lo sio. Maro,
Ya, o si au le fa manga va ne fa fonga mai o tatu tu maro fiu, maro boi. Dai la cosa. O ia ngai mang no ki. Alo wa tai. E sel man la yo le fa long. Ia. Ua ta faile u fole le to fia fale ali le fu. Ele fa so al sunga le fa ya onga ya me spol stolinga ya sale aula. Ia. Wa le la tatu tu le maunga ma le manuia ba pe me ya le ma wa ya. Ia wa so le ua ma ua le wingole. O le upua. E a fua mai maunga le manuia o senu. Uno fola mo tilo mo fa tu sa le maunga. E fa tu sa itangata maululu. Ia le leila la tu tofa. Ia le leila la tu fa utanga. Ia tu sa tangata uma. Ia awane I fa pito manu ia tasi wa isi maunga maululunga e fa piko anga o langa fa. E pe ko fa pe nga po le sa stepping ole me. Ia le leila ko fa wa a fa la le leila kafe mai. Ona manuia a koa ia le ole. O le ele manguia nga o ia malanga fanga la o fa sa fua me. Ia nga manguia ai le pe sa una fa popo. Ia le leile to fa e o lungo le maunga. Wa fo le kala pa ke le lenga fai. O so ia ala ku ia le. Ia le pa ke le pa langa le ifo mai ifo o so ngai o fiu la ku le se ifo. Ia le fa mai lo. Le je ponga o ifo mai a ke. Ia vai. Alo fa kai ma lo fa so. Ai voi le finga lo poma, finga lo kofa. Talo kai ko le mo kala ka ko lenga le ku. Fa so mai, po fa so mai ia ma ku fa so pe ma. O ke mi vala mai an ku le la vonga ma ku fa so. Alo. Ole mangai ole melenga ole mangulo kilo. Le wa mai finga ngalo le. Sunga fa yaonga. Wa mai foi fa kai lo po mo le lo finga ngalo. Ia. Ta wa foi le finga ka ulangi. Ia. Ai ole fa faingo fie mo wai. Mangua ngai vai kaimi. O faile a inga o kamakiki kous fur kausanga. Ngofo ai mo long ko ru malanga fa ngau I longa fale. O kamalo man fa fingi o la o mongo le ainga. La ke o ia la fa ngau. I ko kongu le loko I fale. A ka ko o fo I le loku. O le faife au o ia le kui mokangi olo. Ka ko ke kiva kilo lo iai. A ka ko o fo I le kungu e peonga iai. Ia le a le ka inga o ka ko kungu. E le pa le mia. Ia fa pele au le malo mai la ko filfilia I le mau ka fongo. E a maka mai maunga. Le manguia o Samoa. O fea lolo iai le kungu. Ia. O maunga fa mo. Ia. Leo vai aku leo iai ka ko vala au. Ya. Ia sango mai. Mau lo vango. Ya. Kalova. Oh, se kalova. Franga. Ero foi que o eu que boga o que mo. Ese lo vai. Que mo mai. O mo yo pequeno. Cheiro. O maro se ro por cala meu. Vai ko foi uma fuka mais carenga ia si. Ia. Manga ia foi fa so ia, me ser mangulo kior. O ngai ia si foi ia foi mai monga. I kele mangulo ngo. Ia. Aka ko foi puspai. Que pai au ma pe bonga e o mai ai lo ka ko so san eu le ko foi o bonga ma volunga ya que fai no miele lo lan ai ko mai foi le fo nga le ya o le bonga e le fe nga le bonga ma le van e fai ai le van o bonga ya fai ngo le bonga le van wa o nga miki ia ko le la ia punga vai ko ama vai lepa ia o nga ko ale gungo au o nga ile irungo monga mawolungo le ko ia o la ko mai wanga ia o nga kafe mai le ma fai ngumi ai le bang o le venga ngala nga ele ma fai ang swia o le venga ngala monga ma le bang ma ka ngufie ia o fa so nge fa kai ho ile sunga le fai au ia o mai fo nge fa kara ula ma ka ngufie ia o ka ko velo aso ma velo mangaku ia o se mangaku vai nga ni o su bongo ya pas que kele mo mo kala football kala me mo ngai fa so ko kele ngai ku ko fo le ko fa so mai
Ya mama wa ki le ni la ngoma ma ki maku sa ka kele mo ka ko fa so ni fe fi ma ngui por kalame. Ai mo fa so. Ya, makula le. Ai finga ngalo ko le. Wa le si upulea nga ku e vaku e so ko male upulea pe ole ka wa mai ele. E longo fie maunga maululunga ko e ia o le langi. E masangi o nga whaonga i e whailaunga ma saunga fo ia ka mali i ke mo la ko fkalainga ma saunga. E longo fia maunga maululunga. Ia e ko e ia o le langi. I wana o kako kalango i maunga. Ia pe o le kulenga vidi mai le uso leo kau whau maku lo umanga. Ia pe o le kula kilo iai ngai ke ua wa whaper kama marikenge lau ngofo ia le ai o le ia le lau maku kua o maunga nga. Kongu a longa ia a inga. Wa maka nga whakulo a inga o. Ia lau whangau. O e marika ma o maunga i kukongo le a inga. De lei o lua o manguia whangau. Ia pe o lau lea kau whau inganga o le upu lea e a fua mai maunga kele le mangui o ngu. Ia o isi foi maunga pe o ngai ai. Ia pe o kau sa oi pākele. Kau sa oi pākele isi maunga i eo ingei. O le fia maunga. Ia pe o fia kamalaiki. Ia kamaa. Fia maunga. Ia o le si upu lea. Wa upu e whaanga i maunga. E longo fie maunga maurulunga e koa ia o le langi. Ia o le langi. Ia wa ka kilo voi lele. E longo fia o le a koumang. Kouanga. Ia wa ka kuwa ai aku maunga ua. Fafuakimu mai. Ia pe kausa o ai la le ko kolinga maku ngei uanga le alu se loko. Ia le ma ngai alfa kuspa ia se uso le ngau maku ngei. Ia maunga lai ai ia. Ia pe o lau le kau whau inganga o le si upu le. Ia koe vidi mai foi nei. E iei foi le kala e masangi e ua le asi le fia le kaulang. Ia o kalinga e fia longo le maunga ngai makaukia. Maunga makaukia ngai salafai. Ia ngo me kau sa vai. Ia ngo se me kau polu o whamakala kua kala langa o me kau moku. Ia le mau a kai ku. O mea kau la uli ia i sa vai. A po ia piu ma. Lo po. Whamakala me sa vai ngā mai le kau si upo. Na no ta to laina fa ponga sa mole tu pele tolu pitu ta si lima i va tolu no mera. Ja, le po si fier fa pon ta po mai poi ma tango fier po swing on po grami nei po fa mai sunga nei fa ya onga ya fier se mole sponga ya lo ta la poi ya le po si fier le po nga lue fa ya onga ya me so le ngana fa melo le tino ana no laina ya la kala fa ku malanga fa lo la kala fa ku ni fier fi pa iole por kalame. Alo, vai mare maloma. E ngang foile. Kale ngaya. Uspo ya. Kaulang ya pe foile kale ngaya fiu. Alo, kale mai. Alo, se fu mo wia ngai fiaf. Ba ia po kalame. Kai. O va ya koe o koe. Le lava wa sa pa o kilu ko fai mei. Pa soa me si fo la ko ponga. Ni. Pai el por kalame ni por ma ngai ole. Pa mo me se foi o ka upo peonga. Ni. Ka kia mai velo aso ile ku. Ni. Era okay ro e uia vai mare malo. Ole au ma ngai el falo longo aku ko me se foi o la ko fa kala de. Ni. Il manga ko por ni aso. Ni. Me serva aso ngan samo. Eu le u whaka wai mongai ma fua mai e a fua i mangu iong. O kei roe o a ue molo kao. O kei roe a ue i sa o lava le foi kaure wai per foi kaure a maka mai kuspai. Ni lo.
Oi kawaii a makamet kuspaia lera vei foi marmele ole a pule a meu kongu o mapuki ngare ngo. Mo. Ye. Ya a pule foi sa wa o kinga inga ngo. Ye. Ya o ke lo ko kanga kai pule mara meu kongu e fia ngo. Kai vai. Kai. O lalo ngi ya ma ko vai marma lo ma ngai yo mo ngai ai. O fa marcare Yoi. Ko ko la ngoi. Ko farfik. Vai va kwai. E sauri lei. Ai, o kere lope ko ki kari kongo e se bonga e le mangu e se. Ani. O kere lo wa filosofia le fa le polu e le fa yonga nga ki e. Yeah. E ko ki filosofia e se bonga e o le mangu e se. E wa o kele o me ngi vai ka. Ani. O kele o monga ku mai mo kwai la po a monga e kele ngale mangu e ngi. Sei ba ngai filosofia. E wa pe ole menga le ko ke do ngile. Ye. Ele foi kaure, ni vai kau. Ole au ka ko wo ma avele ku e ka ua. Se mele le. Ye. Ela nga ele mongo ma ku da lo ngi ka ole mongo aisha. Ah. Ye. Okay, lo ako malanga mai au kilangi ko ke malanga mai ngi da lo ngi ya mako. Le mongo dia, ele ya ma se me ka se ola. Ye. Wai malu rufa solo ako. E o ai la lo i fole mongo ele o lai se vao ele ya se me ka se. E pe yo o le kule o ke fisile ko ya u ele ka u fo ko fa so me se vo la po nga su me su nga fa ya. Ye. Wa le u ka ko va ai kula nga fa fe mo wa le mo ye se. E wai ya ka ko wo po le sa fa inga pa le polu ma kamari. E ko ko ngo fio ang. O le ko kele yo le ko fa e ka pe tengu. Wai ele ma po po Ele yo ko fama fa ukanga e me se foi o manga a ver fa lo lo ia e kele ngale mo popo e o foi lá i malo o mo foi nga malo mo foi nga fai e ko ku mai la ko e ka o manga ia e kele nga fale ko ma vai e ko mo foi nga malo yo ko ngo ainga ia me se for ka ko pikola o fa kama e foi ke me fa ke ka ko nga lu wa pe wa kako le ngaru wa kako le ku pe kako mi bongo ya o pe wa fa sa wa ma ngoi fa nga uma ki nga ma ka ma ka i ma be fa penga wa ya ke le ngona ngo inga ke le ai ke le ngona ngo inga ke le mga ko fa i fa nga wa me si fo yo o nga ni vai ka ya fua mai bongo o le akua yo le monga ya si me ka ku ke mangui ai ole maunga langa ole maule fa isala e ole la ku ka ko ngole ku ngo po le maunga wenga le yo ka ko nga ole ku ai ngo po le maunga ava ai le ka ka ile ku ya ole maunga le lo fo ro ku ka o ma ku la ngo fo ile a ka ku ka wai nga per ka o mga ko ngi va yaso ya fua mai monga manguio ngo fua mai monga manguio ainga fua mai foi monga manguio e kalesia ya me se foi fa kwai nga tau si fa le polu ngai la kai mai lo skalinga vai malo kai ngo skalinga fiu ya kai ngo foi le tau la nga kof ya male monga nga ki fa sa ngai le sunga le o ya kai Ole maunga le ki ka ua ina loko ele ma se so mako e manga ole maunga nga wala nga ke ka ke nga unga ko nga ke se yo i wedding kong e wa ka ke vai o solo kai ka le maunga nga maunga isa nga ke wa se lo nga ke le maunga isa kai lo ka ia o nga le binga la kala ko wa ka ko malanga mo le ni le maunga dia ele ma foi ko pa ko wo wedding ko nga ko le pasier mo wa alo pa ke dia mano ai mo no sao fa fiku ya ka ko pero pe mo ia por vai a organizar mo no ya no skalinga so foi ya foi ya fa kalo fa ko mo le ngang fa lo sango mai lo mo lo wa ngo ia le le monga nunga le pape pape mai monguia no ia esa o
Ane sila mongo le kau kumaki. Le mongo fenga kau le mongo buk. Mongo? Le mongo buk. Le e afa lungar ko afa lalo le kila bao. Pe mo era se mongo ye nga mongo. Kele koe are I paka. Mongo le makakangi le. Ao toa. Ele o lai se. Ele se me o lai lungar kum mongo bele si afa mongo. Eu vou ser mango ye ne. Ele o lai venga le. Vang ngala o pole afa do mongo ngai. Ya ai mang ya le mongo mang ai mongo ngang fa lo mo mai. Kum mongo ya. Tio lang nga du ngo de o mingo o de sa o le lang. Ma pu ko de ki mo. So do fu la lo wa ka mai mongo la la lo. Dino. O ya ka mai vangu le la mo fa mi ko is ka mai vangu le. Andi. Ku so lo mai I ko nga ba. Alo. Ada mongo la le o de mongo le ka o le ku po de ko fa nga le lunga le o ke le lo la po de ar ko nga ka nga. Le mongo le sa I leila lo. Mongo I le lalo langi. Mongo koafa. Mongo koafa ngai lalo de apa. Koafa dunga vonga le. Pole me le se mangui mo kum mongo. Ai mo mangui lalo ile afa mongo. Mongo nga ngai o mongo nga ngai le vel tipi. Ele mara lo ele ngai mo fa mai. Alo, moro finga galo, ni fiafi. Alo, va como me lava go bogolava. Sai. Ya fa kala fa como nga fa lo. Wo lo wo. Ya. Ya foi malo para o dia. Oi. Por favor, me procura eu. Ya, não como que ele vai mongo le wa. Ya, go, Mongo mongo vale. Ô, pessoa. Deixa eu jogar o malo lá para. Ya, sungo pessoa. Foi. Pia que mongo si yang foi ngopi. Ya que eu vi olha para que ele, Porque foi o pio anga I guwa le ya se ia para foi ia pio para que caiga. Para que ele para o marco que lá em a lua ku ia le ia kua au vai ia luma le pale lá luma o foi lá pouco ia le ia que vai pai lá o manga o ngale eu vou fazer o caco ia aqui fiaki pai lá manga ia ka aquele cara mangu ia lá como porque ele vai e poia se pongo me papel ya le wigo na sia wa uia ko mai mongo le to ko fa ama pessoa o ngai au vai nga luele le ai le al kungo ya eu vai le lo pero ko mama lo kinga ai le kungo o eu vai le lo pero kinga mo ai ma se ai ya aku ya eu pa ko aro nga pongo uia ka paki uma le la manga eu pa long po Dela mga kuya ya pakete. Ia kusanga o mongale piolinga ma wa ku. Ma fo ia e mo ia la mo yo. Ya pa mo pia ka como ala kwa mo pa wa marisco ina pa. Ale pa pa. E go aqui. Ga pa la pa man blamba me ko. Alô. Pa pera se ko ko yo uia. Alô. Sai no sua. Alô? Kungo, para eu, o mesmo kungo, faço a coisa para eu. O mi lá eu falo ele, eu uma me eu falo que ele. Eu vi uma só o ia para cara, a banha o mundo com que ele foi lá, um ele fia com. Alô, vai ficar aí moro fim. Aí faço. Aí vai pegar malo para o ia, para ver. É, cofa. Aí. Ya male sugare ya va pe voi ta ko malo mau yo so pa ri pa ko fa ngo ri mo male ko le yo ko pa mai mo ri ya ba u ya viva ya se foi ya aí passou
Papa. Ia whakalofa ku mole ngang whaloalo. Patalo fatu le tau po kalame matalaki fo ne tula le afiafi. Malo so fua. Patalo fatu foi taito. Malo la vale. Ia Ngalue. kia kono ya Antonina. Kalofa Antonina. Ia malo so fua. Ia whaftai tele lava mole mata upumana ia fo ne tula le afiafi. Ia le autu e a fua mai maunga se manuia. Ole nu. E a te aulaya ma lau whaasoa o te whaatu saina i se a inga. Ie. Ta mama se tina. E whaapea la o le ta mama le tina. A whaatu sala i se whale. E whaapea lea o le ta mama le tina. E no nofo i le situ whaapea o le itu tamatau. O ta maa o le itu tawangwale o le tina. A le whanau la whaapea o le tama ma le teine. E na nofo mai lea o le tama i tua. E nofo le teine i ruma. O la ula whaatu sai ai, ia wā te ole tene ia te ole tama te e whaalo alo i lon tu fine pe ole wha Samoa ana tātou. La whiola mai e Samoa, e pe ole tama o ia nā pe e whai e tau tua mai i ona mātua. Ia e pe e whaataua ia te ia lon tu fine. E pe o so manatina ia i le ainga wha Samoa. Ai ole maunga ia e autu ia ile o manat. Ia e afua mai maunga manuia o no. Malia la. Ia ile le afionga le atua manuia ia no e khalesia ia me se ainga. Ia afua fo i tono se khalesia. Ia o se fai se au e afua mai ile ala unga ai agusta ile khalesia. Ia na fo ia amasa mai se manuia o se e whaleisia. E tangata o ngā lulu e ai. E sele mana i al po kalame fo i ne. Tula le po. Ai mai se fo le au tūle o le ngana Samoa o lo iai. E whaftai tele lava mole. Whamala malama fo i o le ata upu i ne tula le po. I alo whātu manuia lava po kalame po. Whātu le po. Ia, aso i po ia. Siongat ki a kongo Antonina. Lo finga ngalo. Ia, whakalofa ku mole ngang whaloalo. Kalofa? Whakalofa ku ia le. Kako po kalame ngia fia. Malo so i fua maua mana nge mane ulanga. Io, wako malosi lau au, malosi malosi ufonga u koe sao mai dunga lau au, Ia. Eo an kia mpi. Koe ngā maumala le whera. Ke maua lalo le kengi fole amakama. E wai oi lunga. Ia. Ai wai. Kila ia palaudi. E pei e se voi e mani e se se angoka. Ni. Ala mele maua umai do kako. Ni. Ni. O le mele wai. So se kangaka ke foi si mele li. E kaunga ko ka ore maua. Ni. Wa kasi dem le ava pe ka kilo nga o maua maudunga. Ya le kele fo maudunga kupu mai fa de ko. Maria. O nga winga e ser o mga ku pe yo kusi o kusi fo ile solo i dalo maua. Ai fa e mangu. Ni. Fa sa o pi onga. O le winga nga mea. Ele mfanga e do ku le ska ka de si ku pe fo le pi onga de ke ya. Ni. Ele mfanga e kala ngoa ku lunga i le kala kala i dalo le bang. Se lo nga fa ku mu lunga. Ni. Ku sa uma le o kanga. Ni. A ku sa uma kanga. O maua uma ele ko ye fo la se me faia ele se me ka ko fe wa ku sa uma ai a faia nga maua e sa wori mo yo ya le ka ko ke silinge fo le sikai ya o ku sa ya maua wa e se ar ka ngo mo ye le maua se fo me na fa ki ngo le maua ai mangu ka ko ke muri o ka ko o ka ma ko ma pi ka ke muri kau ke so muri vai ai a fa pio ai de sabadi ka ka mombo e fa pe nga fo de ka bi ko ka kai ku o inga de se ka ia o de fanga sa ma ko le ko de fanga sa ni de de ye a fa masaka o le o fanga fi sa ma ko petro nga ye so ia a ida lo ngi ira kamale ale kengene wo ia sa o iu o fai langi ko ke wa o nganu malmanga janga makanga ni me la rongi le so fa vai yang bako ni ar ka wa ya
Awa ana ki kausanga le ngai le ku foi le ta penga so mo la mananga. O le winga le media. Ia ka u fai pe o ka mai ke o mai Samoa. E manga obia le oso o mana ko. Na wa ku le ona ko. E la iki a ku pa poko ka ona ko o maunga. O le poko le ana ko le maunga nga e fa ai ku pulanga na e fa ka di bai. Ai a sa ura e ro ku male le yo se mea. Lo nga ele si oso. Uso le oso mea no fa ga e alu maraka. A o ka ko e fa ka di bai. La fa ka di mai pe la ku bagia. Nga di pa e ka ua nga lu nga ka di pa. La ka pu me. Ai ala ku le se mea. Kwa fa ngo e pe yo le winga nga la kilo de mera de maua. Ira. E a pe ka ku maua o ka ki fa ile mele. O le maua nga ai fa pe nga. Io e fa pe nga o lunga e punga mai mele. E punga ku e sau lunga o la ku ila. Ano mo lo finga. Mo sa o nga fa so bo ka fa ka ke mo po ka. Lo fa so. Kai. Fe paloni. Kai. So voya. Ya. Ya fakalofa ku mo le ngang fa lolo. Sango mai. Fakalofa? Ya, fakalofa ku le. E maulungo po kalame ngi fiaf. Ya. Alofa. Ku kumale. Ya nga se vai ngale. E winga ile maunga. Ye. Iso vai nga mo so fakawa. E pe ole maunga o ki karikonga o e fasingo ile kua. Ye. E mai kala kuspa e fasanga o maka i maunga o mai lo so so. Ye lo. Ye. O ai la le fesiri ia e kasi ale maunga. Ye. Nga o le kua. Ye. O se kaimila vai ka pengai ka vikai. E o so fai se au kau e mo mua fesiri. Ye lo. Ye. E mo foi vala au le maunga. Mo se fe so so. Ye. Ia ka ku falungu fo ninguém vai kau. Ia o ka o le maunga o manu o le kua. Ye. E kele o falu penga kele o Ye. maunga maululunga. E fa mai a maka mai lungo le maunga manguia o le. Ye. O le mu. Ia fa inga fa pe se fulu maunga. E ko fesiri foi po ai nga maunga. Ye. Ia ka ko fo ile ka ko soi fuanga ngai. Ia pe ia o ainga o le kama. Ye. O le kinga. Ia o fa kumukumunga i o maunga i ko kungu. O le ainga. Ye lo. I so se maka ngā ruenga. E foi ale maunga e kilo i aile au fai ngā ruenga. Ye. Ia e pe ia laka i ka ngā kilo ma va ai le ka ua kele o ngei. Fo i vaenga o le soifuanga i le nganga Samoa. Kai. Fesili i le kua. O ia le maunga. Ye lo. O lo kako ka iala ma lo kako fasingo manga lea. Ia ua kako e iei o kako fale kongo, iei o kako se. Ia pe o le ngase kari kongonga i loo lea whakau wa. Ma le nganga whalo alo manguia lama le polo kalame. Kai mo vaso. Le sunga mo le faso. Nge fiaf. Kai. Ia, faso i fuia. Ia le fiaf. E fua. Ia, whakalofa ku mo le ngang whalo alo. Ia, whakalofa ku le polo kalame ma ngai e le po a sorua umalama. Enofa, fiafang. Ia, whaftaira wala usunga le o taita. Ia o le proclame ma le ka foi ka kalongo ingo maunga. Ni. Ia fua mo maunga le manuia o nu. Ni. E ka le maunga le ke ka mo e ko ngai nga le maunga ke. Ia nga maunga. Ia. Ala ke ma komi. Ia pa nga le maunga ke le ke ka mo e ko ai. Ni. E ma uia ka ko por kala mela fukele aku tai te lau ki oke ia mai se por kala me ma ka ngofie. Kai fa fan. Ka ko ngu. Ai. Ya. Kai mo faso. Ngala wo la kuai. Ya, malo galvangi. Ko anga i maunga nga. Ma uia le po. Sai fua. Sai fua. Alo. Ya. Nga le ngai fesidi le nga upole le. O tali ngai fia longo le maunga sala fai. Ya. Me kaulia e fa o le maunga sala fai o le maunga o le runga o le maunga makaukia
ole pe ole la fonga ole e kele nga fa nga e kele ko nga ia e lo kala e le kala le men ba fo pe o I ko fo ia me ko kala kam fo le o ki kala pe nga le kala nga ia le nga ia kam fo le nga o fa nga wo lo nga ri o ko ma fa fio ia anga fa nga wo le kenge o ke ave nga ia e fa nga u kamana le ka o el kamai long ko fing ia le nga ko el kala pole fa penga ko so kamai ki long ko fing ia nga solo le ri walu ai malanga upung fa long ko fing a fa nga ia ku fo ero ngo ai ala lanka ko wolka o nga me fo le malos malos aru e ka foi ko meki e umanga ngofo ma ai me e ko meki nga umale ngofo ka fasi ko meki o ka po nga ngor ka nga ki nga e le nga ki avo le nga ka le po furo so ia le venga sau I ko mo fa ki ka meki ia nga ko ke ngar polo vai lu le manga vo le mo mba ngo mapsu ia nga o ia ne la wa ko kasier ka ko vala au le ia ka wolunga ka ko faso ia Akan Claro, soy fua. Kalova o le va kasi ila ngo akumbonga ia o le va fonkide mo le vai ponga no ele ba ia ka mo le vai ponga no so ya claro soy fua ri ko ia sungure wa le wa ka lunga ka pa fiafi o ma wa mai ya mo le yaku fea ne mo wala wa ngo ele ba ka lunga ya va sky e wala wa ole manga ole maka upu kai ole ngei vai aso nga Samoa Nila Alor soy fua ya Ngo mai leo tangai mangi ngo mai ya fa ya sina o fa la mai yo foi ai more ngei afiafi ele ai wo wala wa ma ngai ole maka upu nga Samoa ngei vai aso Nila ole mega le akupu ole agu ngumi fangau makupulanga ali ole au ku ole ngei vai aso e a fua mai maunga te tele le manuia ole nu ali ole a fa di liu de ngada la tamai mo le mala malama o fa na matupulanga a mata tu le ainga a le leile matua o le leile fa na a le lei ia le nu umare tu malo e a fua mai I matai o le nu ma le tu malo ona manuia le o tupulang ali atu watu le kalesia a manuia nga luenga ale au fenga luenga o manuia foi tagata lolot e fa pega foi le malo ale le ta ia le malo o manuia le atunu ato le winga tonunga ila u fa ngo fie mo tupulanga ya fua mai maunga tetele le manuia le nu o e makukua e manguia ai fangau makupulanga la lovao ia fa ngo fie I fangau o nga mala le winga le mele a le so nga fai fu isi va ngasu mama ele ai o matua o le maunga ngai ko kongo le ai pa tonu a ai le whanau e sāwa wali e tusa ma le finangalo le atua. Alo? E nā foi la le nu. O matai o le nu, ta mari ma whai la unga, e whātongu tongu folau, ia tau le lea, ina ia sāwa wali, o whaavae, o nu uta itasi vai tu malo. Alo? Ia, whapena foi, i le kalesia, le au whai ngā luenga tutofi, o lo lato fai valo filima le o le fola le finangalo le tua ma sava vali ai fa longo fo ile o tangata lolotu I mea o lo fola mai e le au whainga luenga fa pena fo I le malo a le leile malo fe alo fani tai
fe alo fani le atunu atoa ona whaalogo lo leo tangata o le atunu i e mawalunga ma e wa me mataita ai a fa pe fa le ko mai kaika o ai la fia usika i le balo ia pe o si vai galea ina ia fa ingo fia le fa nau ona la malama i le autu o le vai aso ia o la fe so ni le ia manu tati ale atua ia waka ko no o le akua o le maunga e mawalunga o le atua na nga mafu ai le nei la lolang a ole winga o le mata upu le fai e tu mai le soifuanga ma le olanga le tatou te olai alo sia ule fe so zoni atu le mata upu ina ia manino whanau ma mala malama i le winga o le mata upu o le ngangana le nei vai aso ia ma le whalo alo ia fe ola pea ma kou maroros e faia ia mea e manu ia le tatou atunu a wa akou lelei ua makou lelei foi akou leanga ua leaga foi le makou whaalogo i lea po ma lea po ia mangu ia kele ia ola pele a wa orga ia leaga lelei o le to whakakai ia kou ngofoafoa a wha ia fa pena na ia le to fa ma le fa utang a war fa fogaga Samoa ia tamau ai ga le to fa ia tu pupu ina pea su no i pea me le lei ma ia to fa ua pai maua ina ia maua le to fa e o lo lu ai pea le to fa ma le fa utang a war fa fogaga Samoa le tala le manu ia tele nei po soifua no Yesu alo kai lo pola me o kupula ki ke mo ngo fa le o ka pola me o kupula mo ngo fa o le jalu ai lunga fain ia le fainga va kai ke le moringe fiafi o le wa mai o kala pongo le fu le velave o va filfilio sa moringe fiafi lo po ia la fokuia o le nga ke la mai ko mau ia nga ko ngoi foi le Maliu mai o le klenga ia fiu po le sunga il fai aonga po o le mako ke mafuka inge ia so uma la fokuie la klenga o le pule ia ke fai umai kako por kalambe ia ma kapo ia kuma kapo pa ke kele le umoi a vai lo foi ale kaulang ia ba pe hor kako maro faro nge fias ia mo lia ku le ngang pa kai pa mo mos fa tail of telenga fiu lo tali alo io le vala wako por kalamnei talenga ya vai va pe voi le fio ya to mo so sao na tato upolo fai le ngana sa more nei vai aso mo le tu le ngang fa tai ia per como le ngal pau nge se po ke mali mai ai na mi fo le so soange u fa mai fo le fa soile e fa ko kan ia talo pe le ni fo le so fu la le le ko fa ai lava oi le fa ko kan ya wa fe ngai mga luenga le o ino anu fa nga o le tudo ya Samoa e mo le aku le ngang fa kai lo fa so mai le ya pai fo yo le ase tala wa va valele talenga ya vai mal o me sa unda ya to ya fa pe fo le talenga ya fiu ya ma ko ke fa malu wa a tai mo fa so fa mal mo mai no le ole upo le nei vai aso le ngana Samoa tau vai ele fangsa ya profongia le tua to fanga le nei fiaf ya oi pele so fo la le tato to no tambam tina matua vai fai uma fo le nei vai aso ya o tato ko kalamir na Samoa vai a teo nei e fa pe foi to fama talenga ia vai malo ia va pe tato malo falonia tato felo il vai es fo tar cielo to soi fuomo mato fa soi fo ina mai me pone nei alo ja ta ko fa penga ia se fo po fa soi fo ia vai fa pe to fama talenga fiu pero sea eula oi mi fo ia ni fiafi O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuela velave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina.
O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangai. Ia mauli to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O wanganu o te pia ia alue so mai sa alue so mai sa ya sa ko I sua mai so ya sa ko I sua Tangi le ya o ina le manongi o funga la au e o le whaia e Samoa o tama whanau nei ti o le toia ina pe po a patita oto I lona sa tausi Samoa wana o e lava I la lulangi tele o whanga tamba tua whale le papa uma whale le moana e uina e matiba ai tau ma whai lava Lua sulua minu te ona tāna le tula sulu le ua tāpena mai ne sunga te papenga sana pu mono mo le tātu toi po klame le nei po a resto le ola usmai la wa ponga Samoa. Ya. Haftai le nei ava no tāua tātu toi wheroa iai I lungo pea ule ea pe ona ta pena iai le nei ala leo ta slima I vitolu a mo ia te whatalo whatu ma le ngang whaftai ngang fia ona loto on sai ia le whapu pale whaiei tātou moua le nei ko ia wanoa ia ai usi mai le whafongo tātou po kalame pe ona masani ai whatalo whatu mo moel ia o le tātou utunu oi lau whainga luenga a le tua iona a whalesāta I tasi le to vine o le ngā o le whinangalo o le tātou utua whātalo whātu fo I tupu mai o le tātou utunu a meise ia whalau boru to whinga whale tua matausi ia se ia o la fo I alo ma whanau ai e vi ia le tua ona le hawa noa pe ona tuina mai lo mātou te mai o I le langi, mātou te whiawhia, whāne whāmanui lo suafa pa ia, pā mātou ngona ua amana ia sa mātou taulanga, ia po sa mātou mawhtanga, mawhau ai, ma mātou mātou natu I lo mātou ngō fie, ma lo lofa.
I le aso ma le aso ia wei unga wenga o le nei a solua le nei teimi o le fifi ia e mātou te fifi ma whaafitai lau fia ona o le ola ma le malosi ia e meise fo ia file mu moni mai lau fia o lo mwhai o na whaatino whaatau nu wai o fe au mga wenga pei on tau wai whaatasi mai le nei fiafi se io atu I lona whai unga o mātou ole atu e ala ia Yesu ke viso. Amene. Ia. O se upu tātou te fia maho whau I eile nei. Te fiafi. Lo mau mai le mātou I ono. A lona whai upu sful whāma, sful lima. Mātou I lona ta upu e ono. Whapea upu lo tu siai. A waa whai tau te whaamangalo ina atu tangata I ala tau na sala. E whaamangalo ina fōi o tau. E lo o tau ta maa o ile langi. Ai a whai tau te le whaamangalo ina atu tangata I ala tau na sala. E le whaamangalo ina fōi e lo o tau ta maa a o tau na sala. O se tutu unga manino ma le malama ua tātou whalongo iai au whaitawina le fionga le atua I lona whina ngalo sa saa mai mo I tātou pei na iei fōile ni fiafi a tātou whaitau whalongo longo ele nei whai upu e matua I tāla whea ngai le lei I le soi fua whapa iei ina ao le atua ia o lo tātou mau wai le tuspa ia lo na alofa lona nau tai ina ia ato toa le soifua le tangata. Ai meisi le teimi le nei u tātou pā uu le ana sala talu mai le ulua I tangata. Ua lea fo I la ua iera. Sau noa ma feta lai ai le tātou tua I awala ia le tātou savalinga ina ia tātou maua teiteia. Le ola e whaavavau e pei o na ia fola ina mai mo I tātou. O le whaamanuia le atua e ala I le whaamangalo ina o I tātou. Whai mai le tuspa ia, e matanga mai lea whaamanuianga. Ma lea folanga e pei o na ia tu mai. Pe a whai o tātou loto atu I hateia. Ma tātou whaamangalo foi, o tātou uso a tangata I alatou foi in sala. Whai mai la ia. A whai tātou te whaia lea, le whaamangalo atu, e le pine, mai fia le whinangalo le atua, na te whaamangalo ina whoi tātou I o tātou se mangsa. A o tātou I loa, le whanau le atua le ne fiafi. E le na o oe o lo whaia, pe na se vaenga o tangata. Le ai. O lo feta lai le tua I tangata uma. I tangata uma. O lona lava lea natura. O le natura e o le tua le ola whapa ia ina o tangata uma. Mai o le manuia ma le ato toa o na tangata. La tau o ta ua o le whanau le tua. E ao ana ia I la tau le loto whamangalo atu. O wā lona whinangalo whaamanuia I tangata, o loo matanga mai ono o tātou fia e whaamangalo atu I lesi tangata. E tā ua tele o na tātou manino I le fionga le atua. Pei o na tuina mai. A whai tātou te aunga te tae whaamangalo atu. E le ma whai o na ato atoa le manuia o le atua I ato ai. Te le lopo o a isi ano anuai o whaamanuianga le atua o le a tātou misiina. Pe a tātou le whaamangalo atu isi o tātou uso atangata. Paul upu o tuina mai I tātou a whai. A whai tātou te whaamangalo ina atu. Tangata uma. Yo lātou se mangasala, ma mea wa lātou whaia I le te tau na whai. I ai tātou po nisi whoi.
o le a whaingata foi ma le whamaoni i le tua lava malona whingalo pe a whai na te wha ngalo ina lo tātou whaalonga tā ai whamanuia pēr i atu oe ma o le manuia i o se mea fōa i fua o se mea fia ai le whingalo o le tua ina ia whamanuia ina ai lana whana pangale e fina ngalo le tua ina ia o tātou loto atu i le ola whamangalo ina ia o tātou manuia ai tele mea lo tātou whalongo i ai nei o langa i Samoa, New Zealand nei po whea lava o e mafutai tele o mea lo fe ese a i ai tangata ona loto le whamangalo tau te sila fia Samoa so se mea lava o lo maua lunga ai le whamangalo wa i o tangata o lo o whapena o na vevesi ai i o tangata a tātou le whamangalo e le o ave ese i nai le te se o le tangata a ua atili ai on te se ma oe ona o lo le whamangalo atu ai whawafonga la le tātou tunu o ti ngā ma whaina ma upu e whatupu te leina ai le ana sala ma le feita ngai ma le ino sia i lumo le atua e tupu le whamangalo le sitangata i le tusi o tātou feitau i ai a tātou le whamangalo atu a tonu e leo se me tele le whamangalo i le atua o la umasala ai o le mea whanono ai ona o le atupu tele ai le ansala e le ngata i nga whaina ai lo uso ata ngata i lo tātou le whamangalo atu ai o le atupu atili ai o mea ti ngā ma mea whanonoa ma mea whaale le lalolangi whaalti apolo o le atupu le vālea ona o le tātou whete nai ma le whamangalo atu o tātou uso ata ngata ele nei fiafi o tel tonu o lo va ia pea il soifua le tele o tangata Samoa o tātou tangata le whamangalo ai le tina ina ma le mawhatia ma le ino sia e tupu tonu le whamangalo atu o isi o tātou uso a tangata alo whai mai le fionga le atua ele nei fiafi a fai tau te le whamangalo ina atu tangata i a lātou ngasala i a lātou ngasala fai mai e wha fai mai le whamangalo ina fo i tātou e le atua a tātou ngasala le ngata la ina le whamangalo ina ai o la asa o loto ai le ti apolo i le valea i lo uso a tangata ma oe i le whatupu ina o le vevesi ma le loto le ma mao le tasi le isi e te sila fia Samoa o lou le whamangalo atu e le o ta uami o tonu ina ai oe ai ua ino sia ai ma oe i le sia whanga le atua ina ua e le whaalongo i lona siufafonga ma lona naunauta ina ina ia tātou whamangalo atu. I le nei fiafi whapupu ina ai le tātou a polkalame ma le tātou maftanga e ao i ai tātou tangata uma Samoa ma tangata eleni Samoa a whai ua e talia ina ke wiso i e whamangalo atu. Aua nei whaongaina ti Apollo lou le whamangalo atu e whaatupu ina ai le inosia e lou lava o lana ma lo tātou wola au natu i le atua o loo
fina ngalo le atua ina ia ave i tātou mātali i mawhawhine. Ai a tātou le wha mangalo atu. Le a wha i longa whasili le ave o oe mātali i mawhawhine. Ile nei fiafi o te tālu sanga ia i tātou umalawa wha naua le atua. Ina ia o tātou wha tāweina le loto wha mangalo. Po le a le onga o upu o lafo mai ina ia utamai upu ai lua pe tolu. E leo le finangalo le nao le atua. Po le a le titi o lau nga sala ai te le lo uso a te ngata whamangalo uma. Lo uso a te ngata e tusa malona se se i ato. Whamangalo uma. Aua ne itu ua se metas. Ai ia whamama lo finangalo mo lo loto. Ina ia vi ia le atua i lo te ngata au auna i ateia. Whamanuia le atua i lau whitwhilinga. Ma ia avea oe mo te ngata whamangalo atu. Alofa atu, whatu atua atu, mo talitonu atu, i le suafo i sukarisa. Lo mātou atua, lo mātou te mapa ia. Whaftai tele lawa i lawa fionga o moli mai le nei fiafi. Ia o atu le nei upu i loto i lato uma, mātou uma lama. Po le ale i titi, pe tasi, pe lua, ni koma poni, piliota, o lo mātou sea tu ai. Ma mātou fai upu tu ai, a fai nai se fina ngalo so mātou. Uso se tamati nā po, le uso po le tua fine po ai lava. Fa mole fa mangalo atu i a te lato. Fa mangalo mai foi i a te mato. Lau fa nau o te ngata ua ofo i natu le soifua male ola. Ina ia ola mo Yesu ke risolo walu pele tu tasi. Fa fonga mai ma e talia mai. Ma e fa mangalo mai te mai. Ia i matu uma ua pono watu mo le loto talitonu i ato. Ia nei e fiafi. Ia mātou moe. File mu moe ua wha mamaina. Wha mangalo ina ia nei e fiafi. Ona o le swafa pa ia Yesu ke risolo. Ua mātou te talo ai. Ia whamangro ina. I lato umalama. O ita mai ai mātou. O sawa mai ai mātou. O lo mātou se atu i ate i lato. Ma mātou a watu ini uputi nā po le ale tu a inga se. Ia e fuluina i le toto pa ia o Yesu Keriso. Na whamalingi ina i le satau. Whamanuia mai le neia fiafi pe a mātou malolo. A le whai mai le na tae o fou i loa lofa. Ma le nei vai aso atoa. Se i toe au li atu le amatanga o le nā vai aso i lona aso lua. Tu mau ma vi ia pēr lau fio e whamama. Mātou te talo i nei ne umala vai ala ia Yesu ke risolo mātou li. Amene ma amene. Ia whaftai, whafonga mai, whaftai le tātou nu i whamunu i tele le tua. Ia te utou uma, ona o loutou fina ngalo whamangalo atu. Ia vi ia le tua, i lou tangata, ma lou tangata. Ma ia avea pēi tā ua, ma whanau e whamanuina ai le swafa o lo tātou, te pa au sili le lang. Al nei teimi, tātou whamawai, tātou toe wheloa i le solua mua. Ai e whasoifua, whamanuia i le e fiafi. So whasoifua.
Tō Maria le kane sia Papotonga kia siano Samoa mai New Zealand Stasia vi ingaro tātou atua tu atu le mana pa mai atu ai Paul Climate tu Paul Climate Nepo are to leola u po leola le sulu yo tātou vai o mam lama yo tātou wana mori pa maroma pa tai sunga pa pengai ngā sana marota pena maror sauni a mese o taimi au ina mai nei Paul Climate vi ai ne ri le on sai a mese po o tāria mai po o tātou Paul Climate Nepo Mria po imano longa nei po sana maeti ya pero po bas po malo le tuno pa mulia tu ya so fo mo tato wola yanga le man tai fami rute ona tara le tu la spulu tar spulu na tato tala I vai pa no ngana per tania sa mole tu pele pa mangalo le ona so po tu se ngona ya pa mangalo mo le ona pa ta va si e pe tato le lofa Malanga le leo lo tātou tua. Manuia mano longa le nei po, le lofo le mo le aso a tai au, fo I lona vi inga. Taito te loto le au ona, soifua, ma ia manu.